kurason. Den e man Den e poderoso. man poderoso di Señor. Ban deklar'é un bia mas, bisa mi ta entregá mi bida. Mi ta entregá mi bida. Awe ku bo man alsá, bisa. Mi ta entregá mi kurason. Den e man. Den e man poderoso di Señor. Mi ta entregá na bo. Mi ta entregá mi bida. Mi ta entregá mi kurason. Entregá mi kurason. Den e man. Den e man poderoso di Señor. Ban bis'é mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi bida kompleto. Mi bida kompleto den su man. Awe djis halsa bo man i bisa mi ta glorifiká Señor. Mi ta glorifiká Señor. Glorifik'é awe. Den mi kurpa. P'asina e por tin plaser. P'asina e por tin plaser den mi. Sí, mi ta entregá. Mi ta entregá. Mi bida kompleto. Djis sera bo wowo awe. Mi I kanta na bo Dios awe. Sluit je ogen en geef- zing voor de Heer. Mi ta glorifiká Señor. Mi ta glorifiká Señor den mi kurpa. P'asina e por tin plaser. P'asina e por tin plaser den mi. Ban bis'é mi ta entregá mi bida, bis'é. Mi ta entregá mi bida. Mi ta Entregá mi kurason. Den e man Den e man poderoso. poderoso di Señor. Entregá Entregá mi bida. kurason. Entregá mi Den e kurason. man poderoso. Poderoso di Señor. Bis'é un bia mas, mi ta entregá mi bida. Mi ta Entregá mi bida. Mi ta entregá mi kurason. Entregá mi Si di bèrdat bo ke entregá awe. Man poderoso. Djis kant'é, bisa mi ta entregá mi bida i mi kurason. Mi ta entregá mi bida. Mi ta entregá mi kurason. Entregá mi kurason. Den bo presensia, oh Dios. Poderoso. Djis halsa bo man awe, tu bisa mi ta Roep je entregá, handen mi en ta zeg, ik geef entregá. mezelf over. Mi ta Entregá mi bida kompleto na bo. mi bida kompleto den su Mi man. ta glorifiká Señor. Mi ta glorifiká Señor. Den mi kurpa. Mi kurpa. P'asina e por tin plaser. P'asina e por tin plaser den mi. Mi ta entregá, Señor. Mi ta Mi ta entregá mi kurason. Mi ta entregá mi mente. Mi bida kompleto den su man. Mi ta glorifiká Señor. Mi ta glorifiká Señor. Den mi kurpa. Mi kurpa. P'asina e por tin plaser. P'asina e por tin plaser den mi. Bis'é p'asina e por tin plaser. P'asina e por tin plaser den mi. Laga mi tende pueblo bis'é. P'asina. P'asina e por tin plaser den mi. Bis'é un bia mas. P'asina e por tin plaser Den mi. Danki Señor. Bo duna Dios. Dank u, Heer. Geef de Gloria. Heer glorie. Dun'é alabansa. Geef hem lofprijs. Bo bati bo man mas duru pa Dios. Klap je handen nog harder voor hem. Bo dal un gritu di aleluya. En een jubel voor hem. Duna Dios gloria. Geef de Heer glorie. Bisa aleluya. Zeg halleluja. Bisa gloria na Dios. Zeg glorie aan de Heer. Anto bira bisa esun band'i bo. Ei, mi ta kontentu di wak bo. En zeg degene naast je, ik ben blij om jou vandaag te zien. Kontentu di wak bo. tambe, bisa mi ta Degene kontentu achter igual. jou. Laga nos tuma tempu i stima otro. Laten we tijd nemen en van elkaar lief hebben. I awe ban alabá Dios huntu, amèn? Na mi tende mannan, wak e mannan. Mi ke bis'é asina aki. Just repitié. He's a wonder, he's a wonder. He's a wonder, he's a wonder. He's a wonder, he's a wonder. He's a mighty God, our deliverer, our deliverer, our deliverer, our deliverer, our deliverer, our deliverer. He's a mighty God. He's a mighty God. He's my maker. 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 Kiko bo bisa? He's a wonder. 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 He's a mighty God. He's a mighty God. Our deliverer. Our deliverer. Deklar'é pa bo mes awe. Verklaar het voor uzelf vandaag. Si Dios a hasi bo liber, Als God heeft jou vrijgemaakt, djis bis'é. He's Zeg a tegen hem. mighty God. He's a mighty God. He's my maker. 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 He's a mighty God. He's a mighty He's a God. wonder. He's a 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 wonder. Yes, he's a mighty God. He's a mighty God. Our deliverer. Our deliverer. Our deliverer. Our deliverer. Our deliverer. Our deliverer. My deliverer. Our deliverer. Our deliverer. He's a mighty God. He's a mighty He's my God. maker. He's my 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 maker. He's a mighty God. He's a mighty oh, God. he's a mighty God. He's a He mighty said, God. He's a mighty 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 oh, God. he's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty He's a God. mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty oh, God. he's my way maker. He's a mighty God. He's my strong tower. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty He's a wonder. He said, He's a wonder. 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 He's my wonder. He's a wonder. He's a wonder. Yes, he's a mighty God. He's a mighty Our God. deliverer. Our deliverer. Our deliverer. Ei, bo baila den kas di Dios, awe. Our deliverer. Dios a sana bo. God heeft jou El a genezen. reskatá bo. Hij heeft jou gered. E ta Dios Altísimo. My maker. He's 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 my maker. Yes, he's a mighty God. He's a mighty Deklar'é un bia mas. God. He's a wonder. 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 Yes, he's a mighty God. He's a mighty God. Our deliverer. Our deliverer. Our deliverer. Tin ku Dios a libertá. Er zijn er mensen die de Heer heeft gered. Ik wil nog een jubel. He's a mighty God. He's a mighty God. He's my maker. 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 He's a mighty. Ban deklar'é, bisa. Oh, he's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty He's a God. mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. Oh, he's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty He's a mighty God. God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's my way maker. He's a mighty God. He's a wonder. He's a wonder. He's a mighty God. He's our deliverer. He's a mighty. He's a my maker. Deklar'é, bis'é. He's my maker. He's a mighty God. Okay, deklar'é. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. Bis'é un bia mas. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a mighty God. He's a wonder. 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 He's a mighty, He's a mighty God. our deliverer, Our deliverer. Our deliverer. our deliverer, Our deliverer. Our deliverer. our deliverer. Our deliverer. Our deliverer. He's a mighty, He's a mighty God. He's my maker, He's my maker. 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 He's a mighty God. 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 Duna Dios gloria. Geef de Heer glorie. Hey, laga mi tende dal un gritu di Ik wil een alabansa. gejuich van lofprijs voor de Heer. Por mas duru, mas duru, Het mas kan duru, mas beter, het duru. kan beter. Gloria na Dios. Gloria aan God. Di berdat, nos Dios ta bon, amen. God is goed, amen. Mi ta kere nos tur tin un testimonio aki den. We hebben allemaal een Sea ta getuigenis. sana, Dios a sana bo. Of de Heer heeft jou Sea ta genezen, libra bo, El a libra bo. of heeft jou verlost. E djis e echo ku nos por ta su kreashon ta. Bira bisa esun band'i bo, wow. Alleen simpelweg voor zijn schepping zegt degene naast jou, wauw. E echo ku bo ta pará akinan awe. Het is het, dat je hier I staat. ku Dios a krea nos kada un manera E ta ke. De Heer heeft ons gemaakt zoals zijn wil. Bolbe bira esun bisa esun band'i bo, wow. Zegt degene naast jou weer, wauw. So nos Dios ta bon, amen. Want we hebben een goede God, hè? Tin hende ku Dios a sana aki den, laga mi wak bo man. Zijn de mensen die God heeft genezen? Laat ik mijn Tin hende handen ku zien. Dios a libertá aki den, laga Zijn mi de mensen wak die de bo man. Heer heeft jullie bevrijd? Laat je handen zien. Tin hende ku Dios a reskatá for di un kos difísil, laga mi wak bo man. Is het mensen die de Heer heeft hun gered van iets moeilijks? Dios no ta laga su yunan na kaya. God laat zijn kinderen nooit in de steek. Dios ta stima nos. God houdt van El a ons. stima nos asina tantu. Hij hield zoveel van ons. El a manda su úniko yu Hij pa heeft zijn nos. enige zoon voor ons gestuurd. Anto e yu ei tur dia ta bati. En die zoon die klopt elke dag. Anto nos tin ku djis habri. En we moeten alleen maar openen. Pa e por hasi su obra den nos. Zodat hij zijn werk kan doen in Bira bisa ons. esun band'i bo, mi Dios ta bon. Zegt degene naast je, mijn God is goed. Mi Dios ta bon. E ta hasi kosnan ku niun otro no por hasi. Hij doet dingen dat niemand anders het kan E doen. úniko kos ku nos tin ku hasi ta. Het enige wat wij moeten doen is, Habri nos kurason. open ons hart. Habri nos mente. Open onze verstand. Anto awe komo muestra di esei djis mi ke bisa mi ke invitá bo djis hisa bo man En un ratu. vandaag wil ik u uitnodigen om uw handen op te Bo ta steken. sinta pará, si bo por para tambe. Als je zit of je staat, als je het kan opstaan, Djis hisa bo man i sera bo wowo un ratu. hef je hand omhoog en sluit je ogen. Bo sa ora nos wowo ta habrí, Wanneer je ogen open staan, bo ta bo ta tur kos ta bira un afleiding, tur kos ta bo ta tur kos ta bira un kos. wordt je afgeleid. Ke men djis sera bo wowo. Dus sluit je ogen, Pa asina nos enfoke por ta riba Kristu. zodat je focus alleen op Christus gericht is. Paso e ta bai over di dje. Want het gaat over Hem. E no ta bai over di esun sintá band'i bo. Het gaat niet om degene naast jou. E no ta bai over di nada, e ta bai over di dje. Het gaat over niks. Het gaat alleen over Hem. P'esei awe djis alsa bo man ku bo wowo será. Daarom verhef je handen omhoog met je ogen gesloten. I djis pensa un ratu riba Kristu i su grandesa. En denk aan de grootheid van Christus. I bisa ku bo mes palabranan, bisa Señor, mi ta habri mi kurason. En zeg in je eigen woorden, Heer, ik open mijn hart. Mi ta hasi mi mes disponibel pa bo. Ik zet mezelf in staat. Disponibel pa bo usa mi. Ik ben bereid, ik ben gewillig, zodat je mij kan gebruiken. Disponibel pa bo kambia mi. Ik ben beschikbaar zodat je mij kan veranderen. Bisa Señor, hasi lokual abo ke. Heere, doe wat jij wil. Awe ku bo mes palabra, bisa Señor, hasi lokual ku abo ke. Vandaag met je eigen woorden zeg, Heere, doe wat jij wil. Dios, lokual abo ke, Dios. Tuma bo lugá, Dios. Tuma bo lugá, den nos bidanan, o Dios, den nos kurason. Djis tuma bo lugá, o Dios. Sí, Dios. Tuma bo lugá, o Dios. Mi ta disponibel pa bo bin usa mi. Mi ta disponibel pa bo bin kambia mi. Mi ta disponibel pa bo Spiritu Santu. Disponibel solamente pa bo Hesus. Mi ta disponibel pa bo bin usa mi. Mi ta disponibel pa bo bin kambia mi. Mi ta disponibel pa bo Spiritu Santu. Disponibel solamente pa bo Hesus. Mi ta disponibel, mi ta disponibel pa bo bin kambia mi. Bin usa mi, Señor. Mi ta Pa bo bin disponibel kambia mi. pa bo bin kambia mi. Mi ta disponibel. Mi ta disponibel pa bo Spiritu Santu. Disponibel solamente. Disponibel solamente pa bo Hesus. Ku bo man alsá, bisa mi ta disponibel pa bo usa mi. Ta disponibel pa bo bin usa mi. Disponibel, Señor. Mi ta disponibel pa bo bin kambia mi. Awe si bo ke habri bo mes pa Dios, djis kanta e kantika Als je aki. vandaag jezelf wil openen voor de Heer. I laga Señor ministrá den bo kurason. Laat de Heer bedienen in jouw hart. Disponibel solamente pa bo Hesus. Mi ta disponibel, Señor. Mi ta disponibel Pa bo bin usa mi. usa mi. Disponibel, disponibel. Disponibel pa bo bin kambia mi. Si mi Dios, nos ta hasi nos mes disponibel. Disponibel Pa bo Spiritu Santu. Spiritu Pa bo papia ku nos, oh Dios. Disponibel solamente Ministrá na nos, oh Dios. Hesus. Mi ta disponibel, Señor. Mi ta disponibel Mi ta disponibel. Disponibel, Señor. Mi ta disponibel pa bo bin kambia mi. Disponibel. Mi ta disponibel pa bo Spiritu Santu. Disponibel solamente. Disponibel solamente Señor. bo mes palabra. Het feit dat je in je eigen woorden kan zeggen tegen de Heer. Señor, ata mi aki. Heer, hier ben ik. E ta skucha. Hij luistert. E ta skucha bo kurason. Hij luistert je hart. E sa ki ta biba riba bo kurason. Hij weet wat er leeft in je E hart. sa e deseo di bo kurason. Hij weet de verlangens van je hart. Anto bo sa, e palabra ta bisa, buska su reino i su hustisia. En het woord zegt, zoek zijn koninkrijk. I tur sobrá ta bini di En de mes. rest komt vanzelf. Ke men atrobe djis no preokupá. Dus maak je geen zorgen. Pero habri bo kurason. Maar open je hart. Bisa Señor, mi ta habri mi kurason. Zeg, Heer, ik open mijn Tin bia hart. ta duru pa bo habri bo kurason. Soms is het moeilijk om je hart te openen. Tin bia bo ke kere ku bo mes gana, bo mes kosnan. Soms wil je met je eigen dingen, je eigen verlangens. Tin bia ta duru pa entregá i laga los. Soms is het hard om het over te geven en los te Pero laten. e ta kuminsá na bo palabra, lokual bo ta bisa. Maar het begint bij je woord, wat je zegt. Ami no por bis'é pa bo. Ik kan het niet voor je Si bo ke uitspreken. pa Dios hasi algu den bo bida Als awe. jij wil dat God iets doet in je leven Si bo ke vandaag. pa Dios hasi un milager awe pa Als je bo. wil dat een wonder gebeurt in je leven Si bo vandaag. ke pa Dios toka bo di bèrdat En je awe. wil dat God ware jou raakt vandaag. Awe un bia mas, djis halsa bo man. Vandaag nogmaals, steek je handen Señor ta omhoog. wak bo. De Heere kijkt naar jou. Señor ta skucha bo. Hij luistert naar je. I bis'é Señor, ata mi En aki. zeg, Heere, hier ben ik. Bisa Señor, ata mi aki. Zeg, Heere, hier ben ik. Tuma bo lugá den mi bida. Neemt uw plaats in mijn leven. Obra den mi kurason. Werk in mijn hart. Traha den mi. Werk in mij. Hasi lokual ku abo ke. Doe wat jij wil. Hasi lokual ku bo ke. Doe wat jij wil. Bisa Señor, hasi manera bo ke den mi. Zeg, Heere, doe wat jij wil in mij. Sana mi, toka mi. Genees mij, raak mij. Yena mi. Vul mij. Restourá mi. Herstel mij. Aleluya. Halleluja. I ta p'esei, hasi lokual ku bo ke. P'esei, hasi lokual ku bo ke. P'esei, hasi lokual ku bo ke. Mi ta disponibel, disponibel, Hesus. Nathan bis'é. P'esei. Hasi lokual. Hasi lokual ku bo ke. P'esei. P'esei. Hasi lokual ku bo ke. P'esei. P'esei. Deklar'é awe. Hasi Verklaar het vandaag. Ku bo man alsá. Met je handen omhoog. Mi ta disponibel. Disponibel. Ik ben bereidwillig. Jada bis'é p'esei. Hasi lokual. P'esei. P'esei. Hasi lokual. Mi ta disponibel. Awe laga nos deklar'é huntu. Vandaag laten we het samen verklaren. P'esei, p'esei, hasi lokual. Hasi lokual Ku bo man alsá, bisa hasi lokual ku bo ke, Dios. Hasi lokual ku bo ke. P'esei, Hasi lokual. hasi lokual ku bo ke. Mi ta disponibel, disponibel. P'esei, bis'é. P'esei, hasi lokual ku bo ke. P'esei, hasi lokual ku bo ke. P'esei, hasi lokual ku bo ke. Mi ta disponibel, Disponibel. disponibel. Awe deklar'é pueblo, bis'é, p'esei, bis'é. Verklaar het volk, zeg het. Bis'é. Hasi. Bis'é un bia mas. P'esei. Mi ta disponibel. Disponibel. Bis'é un bia mas. P'esei. Bis'é. P'esei. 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 Mi ta disponibel. will sing hallelujah. Halleluya. Hallelujah. E ta simpel. We will sing hallelujah. Chantei deklar'é. Hallelujah. We will sing hallelujah. Bisa hallelujah. Hallelujah. We will sing. We will sing hallelujah. Every knee will bow down. Every knee will bow Every tongue confess. Every tongue And say, and say, Hallelujah. 'Cause every knee will bow down. Every knee will bow And every tongue confess. Every tongue confess And say, and say, Hallelujah. every knee will bow down. Every knee will bow down. And every tongue confess and say, Hallelujah. Every knee, every knee, Every knee will bow. and every tongue confess. Every tongue We say, every knee, every knee, every knee will bow down. Every tongue confess. Every knee, Every knee will bow down. Every tongue confess. every knee will bow down. Every knee Tur rudia lo dobla, tur lenga lo konfesá. Bisa, every knee, Every knee will bow pa motibu di úniko nòmber. Door de heilige naam. Every knee will bow down. Every tongue confess. Every knee will bow down. Every knee will bow down. Every tongue confess. Every knee, Every knee will bow down. Every tongue and say, and say, Hallelujah. And say, say, And say, Hallelujah. and say, And say, Hallelujah. Di berdat, tur rudia lo dobla. Alle knieën zullen buigen. Tur, tur lenga lo konfesá. Alle tongen zullen belijden. Ku Kristu ta Señor. Dat Christus de Heer P'esei is. awe djis buig un bia Daarom mas. vandaag buig nogmaals voor hem. Djis buig dilanti bo Dios. Buig voor uw God. Djis alsa bo man. Verhef je handen I bisa hallelujah. en zeg halleluja. Bisa hallelujah. Zeg halleluja. Bisa hallelujah. Zeg halleluja. Chantei bis'é un laatste bia. Hallelujah. Hallelujah. We will sing. We will sing hallelujah. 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 We will sing. We will sing hallelujah. Hey, duna Dios gloria, we ku Geef mes de Heer palabra. glorie met je eigen woorden. Di berdat, no tin nada manera nos Er Dios. is niks zoals vergeleken met onze No God. tin nada manera nos Er Dios, is niks amen. vergeleken met onze God. Serka dje nos kier ta. Bij hem willen we zijn. I si abo tambe ke ta serka Kristu, djis alsa bo En man. als jij ook bij Christus wil zijn, hef je handen I bisa, omhoog. Señor, mi ke ta serka di En bo. zeg, Heer, ik wil bij u Su zijn. palabra ta bisa ku ora nos hala serka di dje. Zijn woord zegt wanneer we naar hem E toe tambe gaan. ta hala serka nos. Hij trekt ook naar ons toe. Djis bisa, Señor, Señor, mi ke hala serka Zeg, bo. Heer, ik wil dicht bij u zijn. Señor, mi ke hala serka bo. Heer, ik wil dicht bij u zijn. Mi ke hala serka bo. Ik wil naar u toe gaan. Pasó no tin niun lugá mas haltu. Er is geen hoogste plek. Nos, nos, no tin niun otro lugá Er kaminda is nos geen ke ta. andere plek. Waar we willen zijn vandaag. Nos ke ta gewoon serka di bo. Wij willen gewoon bij u zijn. Na bo pianan. Bij uw Einan voeten. nos ke ta. Daar willen we zijn. Pa nos por wòrdu alimentá. Zodat we gevoed kunnen worden. I mi no sa ku bosonan konosé e kantika akí. En ik weet niet of jullie deze lied Pero e ta un kennen. kantika hopi profundo. Maar het is een hele diepe lied. Ta bisa, No hay lugar mas al, mas grande, mas grande que estar a tus pies, que estar a tus pies. No hay lugar y mas grande que estar a tus pies, que estar a tus pies. No hay lugar mas alto. Mas grande que estar a tus pies. Estar a tus Que pies. estar a tus pies. No hay lugar mas alto. Mas grande. Mas grande que estar a tus pies. Estar a tus pies. Estar a tus pies. No hay lugar, ban bisa. No hay lugar Mas mas alto, Mas grande. mas grande. Estar a tus pies. Estar a tus pies. Estar a tus pies. No hay lugar mas No alto, tin otro lugá. mas grande. Estar a tus pies. Estar a tus pies. Estar a tus pies. No hay lugar No hay lugar mas alto, mas grande. mas grande. Estar a tus pies. Estar a tus pies. Estar a tus pies. Estar a tus pies. No hay lugar mas alto, mas grande. Estar a tus pies. Estar a tus pies. Estar a tus pies. No hay lugar Lugar mas alto, mas grande. Estar a tus pies. Dile, estar a tus pies. No hay lugar mas alto, lugar mas alto, Dios. grande. Lugar mas grande. Estar a tus pies. Na bo pianan. Estar a tus Si pies. serka No bo, hay lugar mas alto, No tin, no tin. grande. Señor Dios. Estar a tus pies. Serka bo, Estar a serka tus bo, pies. No hay lugar Mas alto, mas grande que estar a tus pies. Estar a tus pies. No hay lugar mas alto, mas grande que estar a tus pies. Yeah. Estar a tus pies. No hay lugar mas Alto, No hay lugar mas grande que estar a tus pies. Estar a tus pies. Aleluya. Aquí permaneceré postrado a tus pies. Dile conmigo, aquí permaneceré a los pies de Cristo, a los pies de Cristo. Oh, dile conmigo, ahí, aquí sí, aquí permaneceré, postrado a tus pies, postrado a tus pies, aquí permaneceré, aquí permaneceré, a los pies de Cristo, a los pies de Cristo. Oh, Que estar a tus pies, que estar a tus pies, no hay lugar más alto, más grande. Alsa bo man, alsa bo man, Estar a tus pies, Alsa bo man, awe. estar a tus No pies, tin lugá. no Er is hay geen lugar andere No tin otro más lugá. Geen andere plaats. Señor, serka bo nos ke ta. Alleen bij u willen we zijn. Oh, sí, mi Estar a Dios. tus pies, Sí, mi Dios. estar a tus pies, No hay no lugar. hay Er is geen lugar andere plek. más alto, más grande que estar a tus pies, Que estar a tus pies. No hay lugar más alto, más grande que estar a tus pies, que estar a tus pies. No hay lugar más alto, Más grande que estar a tus pies. estar a tus pies. Tata, no tin un lugá mas haltu, mas grandi. Nog hoger, nog groter dan aan uw voeten, o Jezus. P'esei serka bo nos ke ta. Bij u willen we zijn. Na bo pianan, Bij u, Hesus. aan uw voeten, Jezus. Pa djis adorá. Alleen maar aanbidden. I sirbi bo, Dios. En u dienen, o Heer. Tata, ku humildat den nos kurason. Laat in ons hart, o Heer. Bashando, Dios, e perfume di mas karu ku ta nos rosea, nos entrega, tur loke nos ta. Nos ke trese awe na bo pianan. Sí, nos ta entregá. Wij geven onszelf. Tur kos nos ta entregá. We geven alles Na bo pianan. aan uw voeten. I djis adorá. We gaan u alleen maar aanbidden. Einan nos ke keda, oh Dios. En daar willen we zijn. Den bo presensia, pèrdí den bo presensia. Verloren in uw tegenwoordigheid. Postrado a tus pies, Lord, aquí permaneceré a los pies. Oh, la iglesia dice, aquí, aquí. Postrado a tus Observo comigo aquí a los pies de mi ser más aquí, aquí postrado, postrado a tus pies. Aquí permaneceré a los pies de Cristo. Bis'é ku bo mes palabra kuantu Zeg het bo ta in je eigen Bis'é ku bo woorden. ke mas di dje. Zeg dat je weer meer van hem Nos wil ke hebben. mas. Bis'é Señor, mi ke mas di bo. Zeg Heer, ik wil meer van u. Mi ke keda na bo pianan, Ik Señor, wil bij uw sintá. voeten blijven zitten. Adorá bo, U aanbidden. bendishoná bo, U zegenen. stima bo, U liefhebben. gradisí bo. U dan bedanken. Einan mi ke ta na bo pianan, Daar wil Señor. ik zijn, aan uw voeten, o Heer. Señor, einan ta e lugá di mas dushi. Heer, daar is de heerlijkste E lugá plaats. di mas amoroso. De liefste plek. Kaminda mi por ta mi mes. Waar ik mezelf kan zijn. Kaminda bo no ta husga mi. Waar u mij niet gaat Kaminda mi ta oordelen. pone mi mes abou. Ik zet mezelf laag. Kompletamente abou dilanti Helemaal neer voor u. I ami no ta konta mas. En ik tel niet meer. Pero abo so, Señor. Alleen u, Heer. Einan mi ta wòrdu yená. Daar word ik vervuld. Einan mi ta wòrdu sasiá. Daar word ik helemaal beheerst. Einan nos ta wòrdu sasiá, rumannan. Daar worden onze dorsten gelest. Bo ke wòrdu sasiá, bo mester ta na e pianan di Kristu. Wil je helemaal vervuld worden, moet je daar de voeten van de Jezus Bis'é, zijn. Señor, mi ke ta na bo pianan. Heer, hele, ik wil bij uw Mi ke voeten zijn. keda na bo pianan, Ik wil Señor. blijven aan uw voeten, Heer. Einan mi no tin mester di niun hende, Daar abo heb ik so. niemand nodig, alleen u. Abo so, Señor. Alleen u, o Heer. Nos ke mas, mas di bo presencia. Nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas, mas di bo Spiritu Dios. Bin i yena nos. Bis'é, nos ke mas, bis'é. Nos ke mas, mas di bo presensia. Nos ke mas, nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas di bo spiritu, Dios. Nos ke mas, Mas di bo Spiritu Dios bin i yena nos. Mi Señor mi mas, nos ke mas. We willen meer. Nos ke mas, mas di bo presencia. Nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas di bo spiritu. Nos ke mas, mas di bo spiritu, Dios. Bin i yena nos. Bis'é un bia mas, nos ke mas. Nos ke mas. Yena nos ku bo unshon. Mas di bo presencia. Yena nos ku bo kandela. Vul ons met uw vuur. Yena nos, Señor. Vul ons Mas di vandaag bo weer. amor. Nos ke mas di bo presencia. Nos ke mas. Mas di bo spiritu. Mas di bo spiritu, Dios. Bin i yena nos. Yena nos. Bis'é un bia mas, nos ke mas. Nos ke mas, mas di bo presencia. Nos ke mas. Hende aki den ke mas? Mas di bo amor. Ke mas di dje? Als je meer van hem wil. Nos ke mas, Mas di bo spiritu. mas di bo spiritu, Dios. Bin i yena nos. Yena nos ku bo unshon. Señor. Here. Yena nos awe. Vul ons Tin hende vandaag. ku ègt ke mas di Dios? Tin hende ku tin nesesidat pa mas di Dios? Er zijn mensen die nodig hebben om meer van God te hebben. Tin hende ku tin un nesesidat? Er zijn mensen die één nood hebben. Bo tin algu ku bo tin mester di dje? Je hebt iets nodig van hem. Sea ta pa bo kurpa bo ta malu. Of van je lichaam ben je ziek. Of bo mente. Of voor je verstand. Of bo kurason. Of je hart. Of bo relashon. Of je relatie. Si bo tin un nesesidat. Als je één nodigheden No ta hebt. importá kiko e ta. Maakt niet uit wat die is. Ey, bin dilanti awor aki, nos ta bai Kom resa naar pa bo. voren, we gaan voor jou bidden. No ta importá bo nesesidat, si bo ta Maakt niet malu, uit bin. wat je Si bo nodig tin hebt. Als je un ziek doló bent, na bo kom. kurason, Als bin. je pijn hebt, je Si bo hart, tin kom. preokupashon, Als je bin. zorgen hebt, kom. Pasobra Dios su presensia ta Want akinan. God tegenwoordigheid is I e ke bai hier. ministrá bo. Ik ga naar jou E bedienen. ke bai ministrá na bo. Ik ga naar jou bedienen. Pero bo tin ku identifiká bo mes. Maar je moet jezelf wel identificeren. Kisas ta un kas bo tin mester. Misschien heb Señor, je een huis ami ta nodig. bin dilanti pasobra mi mester un De Heer, ik kas. kom naar voren, want ik heb een huis Ami ta nodig. bin dilanti paso mi mester un trabou. Ik kom naar voren, want ik heb werk No ta importá nodig. bo nesesidat. Maakt niet uit wat je nodig hebt. Awor aki Nu. e presensia di Dios ta De akinan. tegenwoordigheid van God is I e hier. ta bai toka. En hij gaat E ta bai raken. sana. Hij gaat E ta bai genezen. kontestá. Hij gaat E ta bai beantwoorden. hasi lokual e so por hasi. Hij gaat doen wat alleen hij kan doen. E ta akinan meimei di nos. Hij is hier in ons midden. Nos ke mas. We willen meer. Bis'é nos ke mas. Nos ke mas. Mas di bo presencia. Kisas bo kurason tin un doló profundo. Misschien je hart heeft een diepe pijn. Bin. Kom. Pasobra Dios ke yena bo. Want God wil jou roepen. E ke sana bo. Hij wil jou E genezen. kita e doló ei. Hij wil die pijn weghalen. Pone goso. En zeg blijdschap. E goso di bo De salbashon. blijdschap van je redding. E goso di bo De salbashon. blijdschap van je redding. Bisa mi mas, nos ke mas. Nos ke mas, Bis'é. mas di bo presencia. Nos ke mas. Nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas, mas di bo spiritu, Dios. Yena nos. Yena Ban bis'é un bia mas, nos. nos ke mas, bis'é un bia mas. Nos ke mas, mas di bo presencia. Nos ke mas. Nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas di bo Spiritu Nos ke Santu. mas, mas di bo Spiritu Dios. Bin yena nos. Yena nos, yena nos ku bo unshon. Ey, nos ta bai ora pa boso. We gaan voor jullie bidden. We gaan jullie de handen opleggen. En we hebben hier verschillende mannen, vrouwen van God. Ze gaan voor jullie bidden. En God die verhoort gebeden, geeft een antwoord gebeden. Dus we weten dat het iets gaat gebeuren. We weten dat hij hier is en dat hij gaat bewegen. En dat hij wonderen zal doen. En we weten dat wij in zijn aanwezigheid zijn. En wanneer wij in zijn aanwezigheid zijn, kan het niet anders dat hij beweegt. En zoals ik het zeg, hij doet gewoon zijn ding. Hij is goed, dus hij komt met zijn goedheid. Hij is de God van liefde, dus hij komt met zijn liefde. Hij is de God van genezing, dus hij komt met zijn genezing. Hij is de alles wetende, alles overtreffende, de God die alles kan. Dus maakt niks uit waarvoor je hier staat. Hij gaat het voor jou doen. We danken u, Heilige Geest. Dank u dat u hier in ons midden bent. En dat u ons bevrijdt en geneest. In Jezus' naam. In Jezus' naam. Laten we voor de broeders bidden. In nòmber di Jesus. Awe. In de naam van Jezus vandaag verklaren wij. E palabra di Dios riba boso bida. Het woord van God over jullie leven. Sí, Señor. Kai awaseru, kai awaseru, i yena nos ku mas di bo. Kai awaseru, kai awaseru, i yena nos ku bo unshon. Kai awaseru, bisa kai, kai awaseru, i yena nos ku mas di bo. Kai awaseru, kai awaseru, kai awaseru, kai awaseru. Sasia bo pueblo awe ku bo unshon. Bisa kai awaseru, bisa mi mas. Kai awaseru. Bisa kai awaseru. Kai awaseru. I laga e awaseru di bendishon. Bari bo yunan. Bisa mi mas kai awaseru. Kai awaseru. Kai awaseru. Kai awaseru. Nos ke mas. Nos ke mas. Nos ke mas, mas di bo presensia. Nos ke mas. Nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas, mas di bo spiritu, Dios. Bin i yena nos. Nos ke mas, mas di bo presensia. Nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas, mas di bo spiritu, Dios. Tin liberashon den kas aki. Bevrijding in dit huis. Almanan ta wòrdu hasí liber. Bis'é, nos ke mas. Nos ke mas. E presensia di Dios ta aki den. I awe tur kadena ku tin bo tene ta wòrdu destruí den e nòmber di Hesus. Den e nòmber di Hesus, in Jezus naam. In Jezus naam. Bevrijding over je, over dit kerk. Bevrijding over uw volk, Heer. We spreken het uit. Bevrijding over elk leven. We willen meer van u. Bevrijd de kinderen, bevrijd de jongeren, bevrijd, Heer. Kom met uw kracht, Heer. Beweeg in dit huis. Nos ke mas, mas di bo spiritu, Dios. Ven, Señor, llénanos. Llénanos. Nos ke mas, nos ke mas, nos ke mas. Mi no por biba sin bo. Mi no por biba ni un momento sin bo. Mas, mas di bo amor. Sin bo mi ta bai pèrdí, sin bo mi ta muri. Nos ke mas, Hende por bai laga mi, hende por bandoná mi. Pero Señor, no kita bo presensia for di mi, no kita bo unshon for di mi bida. Señor, mi ke mas. Nos ke mas, mas di bo presensia. Oh, sí, mi Dios. Nos ke mas, Mas, mas di bo amor. Meer van uw vuur, meer van uw geest. Nos ke mas, mas di bo spiritu. Hij kan het. Hij kan het. Hij is bij machte. Hij kan het doen. Hij kan meer dan wat wij kunnen. Hij heeft de kracht. Hij heeft alle kracht. God is zo goed. En hij is hier vandaag. Hij is hier in ons midden. Wat een grote God hebben we, mensen. Nos Dios ta asina grandi, asina poderoso, asina bunita. Nos ke mas, Mas, mas di bo spiritu, Dios. Ven, Señor, llénanos. Llénanos. Nos ke mas. Nos ke mas, Mas di bo. Mas di bo presensia. Meer van uw geest. Nos ke mas, mas di bo amor. Oh. Nos ke mas, mas di bo spiritu, Dios. Ven, Señor. Llénanos. Ei, laga mi tende bo bisa, nos ke mas. Nos ke mas, Bis'é. Mas di bo presensia. Mi por ripití e palabra na henter dia. Nos ke mas, Mas bo palabra, bo spiritu, ta yena mi, bo spiritu ta manera kuminda, ta yena mi, ta, wow, ta yena mi ku goso, ta yena mi ku forsa, ta duna mi ánimo, ta duna mi perseveransia. P'esei, Señor, Llénanos. Mi ke mas, mi ke mas. Nos ke mas, mas di bo presensia. Meer, Heer, meer van uw Nos ke geest. Mas. Nos ke mas. Nos ke mas, mas di bo presensia. Nos ke mas, mas di bo amor. Nos ke mas. Mas di bo spiritu, Dios, bin yena nos. Kai awaseru, kai awaseru. Kai awaseru, kai awaseru, kai awaseru. Say kai awaseru, Kai awaseru, awaseru kai. Kai awaseru, kai Vamos dizer, awaseru, kai awaseru. Kai awaseru, kai awaseru, Awaseru kai. awaseru, Kai den kas aki. kai awaseru, Laat uw regen in dit huis vallen. kai Laat, u, laat het hier in dit huis awaseru, regenen, Heer. kai awaseru, Bevrijdingsregen. kai awaseru, Regen van uw liefde, Heer. kai awaseru. Regen van genezing. Ja, Heer, laat het regenen in dit huis. Ja, Heer, we willen meer, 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 meer. Kai awaseru. Move, se move, move. Move. Señor, ku bo presensia. Move. Move. Señor, ku bo amor. Señor, ku bo amor. Mi ke pa bo move. Move. Señor, ku bo spiritu. Nos ta spera bo. Move. Move. Señor, ku bo presensia. Mi ke pa bo move. Señor, ku bo amor. Nos ke pa bo move. Beweeg. Señor, ku bo spiritu. Nos ta spera bo. You are worthy of it all. Yes, he's worthy. You are worthy of it all. Hey, djis ban adorá Dios. Segun e ta move, nos ta djis ador'é. For from you We gaan God aanbidden. Terwijl Hij beweegt, aanbidden we Hem. Zing mee, bid mee. De geest van God is krachtig in dit huis. En Hij is het waard aanbeden te worden. Zing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. sala aki den. Er is zo'n mooie zalving hier in dit huis. En de Heer die zegt nadrukkelijk tegen mij, en ik wil, ik wil gewoon gehoorzamen. Het is, het is vakantie. Meerdere van de kinderen die zijn er niet. Maar de Heer die zegt nadrukkelijk, bid voor de kinderen. Laat alle kinderen naar voren komen. Alle kinderen tussen tot en met 12 jaar, laat ze allemaal naar voren komen. We gaan voor de kinderen bidden. Laga tur muchanan te ku 12 aña bini dilanti. Nos bai ora. Spiritu Santu ta bisa mi nadrukkelijk ora pa e yunan. Mi no sa dikon. De Nos Heilige a waki Geest net zegt a waki tur e muchanan nadrukkelijk. tei, pero En un niet ta alle nada. kinderen zijn er, maar maakt niet uit. Dios no ta ora pa e, Dios ta bisa bo resa por nan. E ta bisa bo ora pa nan pa un De motibu Heer zegt, spesífiko. bid voor hun, voor met een reden. You are worthy of it all. Laat ze hiervoor komen staan. For from you are all things. For from you are all And to things, you, and to you are all you things. deserve the You glory. deserve the glory. You are worthy of it all. Jullie moeten net andersom staan, You are gezicht naar mij toe. worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things. And to you, And to you are all things. you deserve. You deserve the glory. En, en Tio Wawi die gaat voor jullie allemaal bidden. Nadia helpt de kinderen, laat ze allemaal hier, laat ze hierop komen staan. Het maakt me niks uit, maar niet in de gang. Ik wil alle kinderen dichtbij hebben. Dichterbij, dichterbij. En we kan, terwijl Tio Wawi bidt, gaan we de hand op jullie leggen. We gaan de hand op jullie leggen. Oké. Zijn jullie klaar ervoor, jongens? Zijn jullie klaar? Ik hoor niks. Cher, ben je klaar? Goed zo. We gaan voor jullie bidden en dan gaan we jullie ook salven. Waar is Nadia? Nadia, je moet hier staan. Kom. En Nadia en Chanté en Amira en, en pastora Juraima, die gaat voor jullie bidden. En gaan de hand op jullie leggen. Met een beetje olie. Het is olie, normale olie. Gezegende olie. Olijfolie, gewoon normale olijfolie. Extra, vinden, eh, extra, extra virgin oil. Maar wat geloven wij? Dat net als Tioawi ook in het huis van God werd opgevoed en groot is geworden. Een grote, krachtige man van God. Net als deze. Kom, komen jullie hier staan, die drie eh, die ik heb aangewezen: Chanté, Nadia, Amira. Net als deze drie dames ook krachtige vrouwen van God zijn geworden. Vanaf kleins af aan zijn ze in het. Ik ken ze vanaf toen ze zo klein waren, net als jullie. Ik, jij was hoeveel? Vijf, jij was? Vier jaar oud. En jij ken ik jou, ik ken jou vanaf geboorte. Ze zijn allemaal prachtige mensen. Ze geloven in God, ze dienen de Heer en zij gaan jullie de handen opleggen. Dat jullie ook volwassenen, mensen, kinderen, zullen, zullen gewoon opgroeien tot pilaren in Gods huis. Amen, Deron? Amen. Tio Awi. Palabra bisa, Jesus di lag'e muchanan. Bini serka mi, Jesus di lag'e muchanan bini serka mi. Jesus di lag'e muchanan bini serka mi. Jesus di lag'e muchanan bini serka mi. No kore ku nan, no kore ku nan, No kore ku nan, no kore, kore, kore ku nan, asina di. No kore ku nan, no hende grandi kore nan, ku nan, hende grandi nan, no kore ku nan, paso e reino di Dios ta di nan. Eso, ey, ey, moet je je voorstellen, ku e palabra ta bisa ku e reino di Dios ta di. De koninkrijk van God is van hun. E reino di, ey, ta un, ta un propiedat presioso Het nan tin. is een hele waardevolle bezit. P'esei nan mester tin akseso na e reino. Dan moeten ze toegang krijgen tot het Nan mester, koninkrijk. nan mester poseé e En reino. dan moeten ze in bezit nemen. Amen. I nos ta deklará ku nan lo poseé e reino. En wij verklaren dat ze Amen. die in bezit zullen nemen. Amen. Si bo por alsa bo man, Als ban je resa, kan, strek alsa je bo handen bos naar huntu hun ku mi, toe. nos ta bendishoná e muchanan. We gaan de Señor, kinderen zegenen. nos ta yama bo danki pa nos Vader, wij muchanan. danken Nos u ta voor deze deklará kinderen. bo bendishon riba nan. Tata, manera bo palabra ta bisa ku muchanan ta importante pa bo, Asina, o Dios, nos ta resa i deklará, o Dios, ku nan lo tin akseso na bo Reino, o Dios. Nata nos lo no stroba nan di yega serka, nos lo no stroba nan, o Dios, di risibí bo Palabra, o Dios, pero nan lo por hala serka, nan lo tuma over, o Dios. Nos lo prepará nan. Tata, bendishoná nan mannan, bendishoná nan pianan, ariba tur kos nan kurason. Esnan, o Dios, ku nan salú ta suak, o Dios, nos ta pidi bo, o Dios, pa bo yena nan, fortifiká nan, sana nan na e momento aki den e nòmber di Hesus. Esnan ku tin tristesa, esnan ku tin doló, Tata, nos ta deklará Bo palabra di ánimo, o Dios, i alivio riba nan bida awe den e nòmber di Hesus. Ku nos muchanan, o Dios, lo ta bon, nos muchanan lo ta kuidá, nan lo ta wardá, o Dios, ku niun trampa di enemigu nan lo kai aden. Nos ta deklará Bo protekshon divino ta riba kada un di nan, Señor. Si bendishoná nan ta nos orashon, warda nan ta nos orashon. Tata, danki, o Dios, ku Bo ta bai nan dilanti, o Dios, aleluya. Danki, nos nan lo wòrdu inspirá dor di Bo Palabra, o Dios, i asina krese i bira muchanan fuerte i asina tuma over e reino aki, o Dios, ku ta di nan. Nos ta bendishoná nos muchanan den e nòmber di Hesus i deklará ku Bo amor i Bo pas, Tata, Bo protekshon ta semper ariba nan. Nos ta bendishoná nan den e nòmber di Hesus. Aleluya! Bo sigui deklará e bendishon di Dios riba nan Blijf awe. verklaren de zegen van God over hun Sigui leven. deklará e bendishon di Dios ariba nos muchanan. Blijf verklaren de zegen van God over hun leven. Aleluya! Nan ta herederonan di e reino. Ze zijn de heersers van de koninkrijk. I esei nos ta deklará awe den e Dat nòmber di verklaren wij Hesus. in de naam van Jezus. Aleluya! Bisa huntu ku mi muchanan. Zeg samen met mij Of nos ta kinderen. bisa na Holandes, kinderen. Bisa un bia mas, kinderen. Wees geblessed in Jezus naam. Doe een fuerte Geef hen een aplauso. groot applaus. Jullie mogen naar jullie plaats gaan. En we gaan weer bidden. Nee, maak je hand nog niet schoon. De jongeren, 12 tot en met 18. 13 tot en met 18. Laat, laat al die jongeren naar voren komen. Bini lihe dilanti. Just Kom tres snel naar te ku boven ocho. van 13 tot en met 18 jaar. We gaan het laatste gebed voor de jongeren. Hey, unda hobennan ta? Hobennan ta meneer Wat zijn de slow. anderen? Ze zijn een beetje traag. Doe nou, doe nou zo een fuerte Geef de jongeren een aplauso. groot applaus. Yes. We nemen de tijd om voor de jongeren te bidden. Ik weet niet waarom de Heilige Geest dat heeft gezegd, maar luister goed mensen. Dit is de kerk. De kinderen die jullie net zagen, hun zijn de kerk. No pensa ku ta e hende grandinan so. Denk niet dat alleen de volwassenen zijn. Ta nan ta iglesia. Hun zijn de gemeente. Dios ta yama nan paso nan ta fuerte. God roept ze, want ze zijn sterk. Awo bisa nan, hobennan. Zeg jongeren, Bosnan ta fuerte. jullie zijn sterk. Jongeren, zeg het nog een keer. Jongeren, jullie zijn sterk. Nou zeg het voor jezelf. Ik ben sterk. Nou zeg het tegen die persoon naast jou. Jij bent sterk. Be strong in the Lord and in the power of his might. Waar is Joella? Goed, we gaan voor jullie bidden. Mi ke pa lanta para, strek boso mannan. Even opstaan en strek jullie handen. I bosnan ora pa nan. En jullie gaan voor hun bidden. Mi ke tende bosnan orashon. Ik wil jullie gebed horen. Papia bendishon riba nan. Spreek zegen over hun. Ami sa, Ik weet. Baha bosnan man un ratu, want sino Even man je ta handen kansa. omlaag, anders worden ze moe. Ami sa, Ik weet, ku dia mi tabata yong, toen ik jong was, nan tabata papia malu, hopi malu di mi, hopi bia. spraken ze heel vaak slecht over mij. Ah, e guy no ta tende, e guy no ta sirbi, e guy Hij no ta luistert kiko, e guy- niet, hij dient niet goed. E guy bin, e guy ta bruha muchanan di En iglesia. de verwarde hele mensen, kinderen in de kerk. Asta den iglesia nan a papia malu di mi. Zelf in de gemeente hebben ze slecht over mij gesproken. Oh, ma yega tende, un hende a bel mi mama, bisa mi mama, tende bon. Iemand belde mijn moeder, luister goed. En nos por stop e streaming aki? Kunnen we de streaming stoppen? tegenwoordigheid van God kunnen zijn. En samen met onze broeders en zusters. Ik ben zo blij om, om mijn vriend en broeder en, en de, hoe zeg je dat? Het is getuige van onze huwelijk. En mijn buurman. Wat nog meer? Alles tegelijk. Ik ben zo blij dat Vladimir Kleinmoedig hier met ons kan zijn. We zijn zo blij. Geef hem een applaus. We zijn zo blij dat hij hier is. Ja, het is altijd een zegen om hem hier te hebben. En vanmiddag hebben we ook een eh, koppel, een eh, echtpaar. Gregory, zijn achternaam is Pastoor. En het deed hem vroeger geen recht, maar nu wel. Want nu is hij wel een pastoor geworden. En apostel ook. Dus, eh, en met zijn lieve vrouw, Carlien, Carline. Maar mensen noemen haar Carlene. Zij is ook pastoor van eh, Top Ministries in Amersfoort, Soesterberg. En samen met een klein zoon ook. Welkom. En ik herinner me alleen maar Noah. De, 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 Dylan Noah. Ah. Laat ik dus voor het applaus. We zullen een groot applaus geven. Bombini. Welkom. Dona Dios mas fuerte, we merece mas Nog- fuerte, nog we. meer, nog Dios flink merece applaus. mas fuerte, Hij we. verdient het. Hey, la ganó Santa Pare, dona Laten we Dios un opstaan. fuerte aplauso, Laten we we. hem een Pastor groot flink merece applaus todo geven. honor y gloria. Hij verdient alle eer en alle Dona glorie. Dios di profundidad y Geef de vocero, we. Heer de gelegenheid van uw Hey, ziel. bisa, thank you, Jesus. Zeg dank u, Heer, Jezus. Hey, por lo que Dios está hace. Wat de God gaat doen. Ay, no, no, no te espera nada de Dios, we. Niemand Bisa, verwacht thank you, iets van God. Jesus. Zeg dank u, Jezus. Hey, por lo que vas a ver recibir Wat je gaat delanta. ontvangen van Amen, tevoren. hermana. Amen. Dios bendiciona cada uno de vosotros God ricamente. zegen jullie allemaal rijkelijk. Amen, apostel Gregory Pastor, Ik ben apostel eh, Gregory Pastoor de Top Ministry, van Top Ministry Top Ministry Soesterberg. in Soesterberg. Awetari met Vanmiddag ben ik er Pa mi vai bendicionar vos om jullie te zegenen con tremendo testimonio. met een geweldige Lo que getuigenis. Dios hace de mi vida. Wat God heeft gedaan in mijn leven. Lo que me te conto esta semana. Wat ik vandaag ga eh, uitleggen, No tiene nada de ver conmigo. heeft niks met mij te maken. E tiene de ver que poder de Dios. Het heeft te maken met de kracht van God. ¿No está semana? Sin el poder de Dios, Zonder de kracht van God nada lo está posible en mi vida. was niks mogelijk in mijn leven. Maar yo pienso purba. Heel veel mensen hebben het geprobeerd. Pastor Chester na purba. Pastor Chester heeft het ook geprobeerd. Pastor Remy purba. Pastor Remy heeft het ook geprobeerd. Ahora el poder de Dios llega a Wanneer de mí. kracht van God kwam tot mij. Ese es solo para cambiar mi vida. Alleen dat kon mijn leven Hey, doe veranderen. Dios een fuerte applaus, Geef de Heer een estimada. flink Yes. applaus, mensen. A mí te gana siempre con tres sombras, hermana. Ik Mira, wandel vamos mira altijd met sombras. drie schaduwen. Yes. Si vos mira, vamos mira son dime, ¿no? Als je kijkt, je ziet die van mij hier, Sí. Arriba mi. boven mij. Tiene son de Espíritu Santo de Dios. Die van de Heilige Geest van God. Bijbel bisa. De Bijbel zegt, A poco te vivo body de amparo del Altísimo. jij die onder de vleugel van de Almachtige woont, Está hospedada en sombra de Dios omnipotente. we blijven in de schaduw van de Almachtige God. Significa que continuamente Dat betekent continu me te bouw de cobertura de Espíritu Santo de ben ik Dios. onder de vleugel bedekt eh, van de Heilige Geest van Amén, God. hermano. E mi, mi tiene un sombra más, tres sombras me tiene. Ik zijn er drie, ik heb er nog één. Eri tres sombras de sombra de mi querida esposa. En de derde is van mijn vrouw. Profeta Carlena Pastor. Profeta Doe een fuerte Carlene. aplauso, Esteban. Geef haar een groot applaus. Bendición. Un dank aan pastor Chasron y también pastora Shoraima. Een dank aan pastor Chester en pastora Juraima Para confiarme con un altar santo. Eh. om eh, mij te vertrouwen met de heilige podium. Y también confiarme con vos oreja. En ook met jullie oren. Amén. Amén, amén. Mi te voy contar vos, estimado. Ik ga jullie eh, vertellen Foi onde Dios sacame. waar God mij vandaan heeft gehaald. Hoy me avisa mi apóstol Gregory pastor. Ik zei net, ik ben eh, apostel Gregory Pastoor. Permite contar vos de Gregory pastor rato. Maar ik ga jullie vertellen even over Gregory Pastoor. Maar nace 16 de december, Ik ben geboren op 16 december 1965. 1965. Maar nace com 8 luna. Ik ben geboren met acht maanden. Fez não um coba estranho agora. Vanaf daar is het al raar gegaan. Dus mi nase ni ku shete luna. Dus ook niet met zeven maanden. Ni ku nuebe luna. En ook niet met negen maanden. M'a nase ku ocho luna. Maar ik ben geboren met acht maanden. I Dios a bisa mi, dòkter a bisa mi mama di ei. En de dokter zei tegen mijn moeder op dat moment. E yu ki ta un yu delikado. Dit kind is heel gevoelig. Tuma e yu ki. Neemt deze kind. Bai kas kuné. Neemt hem mee naar huis. Pero mi ta duna bo masha speransa. Maar ik geef jou niet veel hoop. Pasobra e mucha aki ta débil. Maar want deze kind is zwak. Mi mama a hisa mi na laira. En mijn moeder hijste mij omhoog. I el a bisa awe mi ta kòrta spiritu di morto for di e yu En hij zei, vandaag verbreek ik I mi de ta geest van de proklamá dood. bida i bida En na ik verklaar abundansia. leven, leven I mi in ta deklará overvloed. ku e yu En ki ik lo verklaar, biba deze kind pa zal leven konta di om te grandesa di vertellen Señor. van de grootheid Hey, duna van God. Dios fuerte, we. Geef Heer een flink applaus. Aki kuater luna. Over vier maanden. Mi ta hasi sesenta aña. Dan eh, Den word tremendo ik estado 60 di jaar salú. oud. En een goede gezondheid. Mi sa ku boso ta mira mi pa kuarenta i sinku, danki. En ik weet dat jullie mij zien voor 45, Pero ta dankjewel. sesenta aña mi ta Maar dan besi. word ik Ta 60 nifiká jaar ku oud. ta nifiká ku e dòkter duna un profesia kompletamente falsu. Dat betekent dat die dokter had alleen een hele valse profetie. Amen. M'a bai skol meskos ku tur mucha bai skol. Ik ging naar school net als alle andere kinderen. Anto ku ocho aña. En met 8 jaar. M'a deskubrí ku den mi. Heb ik ontdekt dat in mij. Ta tin un don. Was er een gave. Ta tin un don musikal ta brota di paden pa bin pafó. Was een muzikale gave die was van binnen naar buiten. Mi ta tin dos abilidat. Ik had twee talenten. Mi por a usa mi mannan masha bon. Ik kon mijn handen, handen goed gebruiken. I m'a krea mi promé drumset di pleki ku panchi. En mijn eerste drums heb ik gemaakt van, met pannen en potten. Anto di dia anochi. En eh, de, overdag en nacht. Mi tabata praktiká. Was ik aan het eh, praktiseren. Den un temporada oefenen. hopi kòrtiku. En in een hele korte tijd. M'a invitashon di un amigu di mi. Heb ik een uitnodiging gekregen van een vriend van Pa mij. forma parti di promé agrupashon musikal. Ey. Om een vorm van een band, aan een muzikale band. Dus m'a pasa pa funshoná den promé banda musikal. Dus om te gaan van de eerste muzikale band. I den sinku aña di tempu. En in vijf jaar tijd. M'a bai resultá den e agrupashon musikal di mas grandi ku ta eksistí na Antillas. Belandde ik de grootste muziekband van de Antillen. Doble R Super Special Stars. En de bekend als eh, Doble R, dat is de naam. Ei den e kon a kuminsá, stima. En daar begon het. Pasobra mi a bin deskubrí. Want ik heb ontdekt. Ta tin algu ku mi no por a deal kuné. Er was iets dat ik niet mee kon, goed om kon gaan. Ku ta fama. En dat is roem. M'a bira sumamente popular. Ik werd heel bekend. Pero mi por a deal ku fama. Maar ik kon er niet mee omgaan. Mi ta bisa sí na tur kos. En ik zeg ja over alles. Ta bisa sí na alkohòl. Ik zeg ja op alcohol. Bisa sí na hende muhé. Ja naar de vrouwen. I den un korto tempu. En in een korte tijd. M'a bira sumamente famoso. Werd ik zo roem. I mi bida a bira un desaster. En mijn, mijn leven werd helemaal verwoest. No ta falta di Doble R. En het is niet de, aan de, aan de band. No ta falta di Jimmy Doran. En ook niet van eh, de bandlid. Ta falta di mi mes mal deseonan. Het is van mijn eigen slechte verlangens. Hopi bia mi ta tende, ey, ta diabel ta pasa mi den e kon aki. Vaak hoor ik dat de duivel die laat mij deze dingen doorstaan. Pero mi a komprondé. Maar ik, ben, ik heb begrepen. Ku n' ta tur kos ta diabel no. Niet alles is de schuld van de duivel. E promé serbes ku bo bebe no. De eerste bier dat je drinkt. Ku n' ta diabel. Is niet de duivel. Ta bo mes mal deseo no. Dat is je eigen slechte verlangens. E di dos ku bo bebe. En de tweede die je drinkt. Ainda n' ta diabel. Is nog steeds niet de duivel. Ta bo mes mal deseo. Dat is je eigen slechte verlangens. Ora bo kuminsá bira fuma. Wanneer je dronken wordt. E ora e diabel ta deskubrí bo debilidat. Dan ontdekt de duivel jouw Anto e ta zwakheid. ata bo den e maldishon. En dan gaat hij jou Anto e ta daar plak aanvallen. Sticker En dan di adikshon di alkohòl riba bo. Dan plakt hij een dronkenschap Nos ta esei, man? ehm, op jou. Dus no ta demoño tur bia, tin bia ta nos mes. Is niet altijd de, de demon, dus de, soms is het onszelf. M'a bira sumamente popular. Ik werd zo roem. M'a kai den un adikshon di alkohòl, masha lihe, bum. En dan kwam ik in een verslaving van alcohol heel snel. Dado momento mi tabata bebe un kai serbes kompleto. Op het moment eh, dronk ik een krat bier, alleen in mijn eentje. Pa dia. Per dag. Kombiná ku un pinchi whisky, bòti whisky, white label. Combinatie met de white, white label whisky. Tin hende ku ta komprondé ki Zijn er mensen begrijpen mij wat ik aan het praten zijn? Un kai serbes tur dia. Eén krat bier per dag. Ku un bòti pinchi whisky. Met een eh, fles whisky. Un dia anochi. En eh, op een dag Mi tabata nacht, tokando den Trupial Inn. was ik in eh, Hotel Trupial Inn. Doble R Super Special Stars. En daar was die muziekband Doble R. Fiesta lata lata di hende. Het feest was helemaal vol met mensen. E bar ta pegá akinan. En die bar is hier dichtbij. Anto mi timbal ta aki. En mijn Nos dei? timbal muziekinstrument is hier. Tur fanátiko ku yega einan. Alle van, fans die ik heb. Ta treat mi un whisky soda. Die, die betalen voor mij een whisky soda. Ora e fiesta kaba. Toen het feest Mi afgelopen tabata was, totalmente totelos. was ik helemaal totelos. E ora mi mester a bula over di dieshete boter di glas di whisky. Dus moest ik springen over 17 glazen whisky. Danki swa. Pa mi bai kas. Om naar huis te gaan. Bon batí. Was ik helemaal verslagen. Spiritu Santu di Dios. De Heilige Geest van God. A drenta den mi auto. Die kwam in mijn auto. I el a kuminsá ministrá na mi kurason. En begon te bedienen aan mijn hart. M'a kuminsá yora. En begon te I m'a huilen. bisa, Señor. En ik zei, Heere. Por fabor. Alsjeblieft. Saka mi for di e bida aki. Haal mij uit dit Pasobra m'a leven. sinti di bèrdat. Want ik voelde zo ware. Ku mi ta bai muri. Dat ik dood ga. Nos t'ei? Wij zijn wanneer? Mi tabata yora den e auto i gritando. Ik was aan het huilen in de auto en Bisa, schreeuwende. Señor, saca mi for di e situacion Ik zei, aki. Heer, haal me uit deze situatie. Paso mi no ke biba e bida aki mas. Want ik wil deze leven niet meer leven. M'a yega cas. Ik kwam thuis. Dal un baño. Ik ging douchen. I den mei ora. En in een half uurtje. M'a bula lanta. Stond ik op. I m'a bisa awe. En ik zei vandaag. Awe. Vandaag. Awe mi ta bai pone un fin. Vandaag zet ik een einde. N'e bida shushi aki. Een punt aan deze vieze Awe mi ta leven. bai entregá mi bida na Hesus. Vandaag geef ik mijn leven Paso aan mi ta Christus. kòrda un versíkulo ku ta bisa. Want ik herinner een vers die zegt. Esun ku buska mi. Degene die mij Lo zoekt. topa mi Die zal tambe. mij ook Esei so mi ta tegenkomen. kòrda. Alleen dat Esun herinner ku ik. buska mi. Degene die mij zoekt. Lo topa mi. Zal mij Ma mi tegenkomen. sa mi ta buska Dios awe. Ik zei, ik ga God Mi vandaag sa na zoeken. unda. Ik weet niet Mi no waar. sa kon. Ik weet niet hoe. M'a drenta mi auto. Ik stapte mijn auto M'a in. kuminsá kore. Ik begon te rijden. Desesperadamente. Wanhopig. Paso m'a bisa awe. Want ik zei Mi ta vandaag. pone un fin. Zet ik een punt. N'e bida desastroso ku mi ta biba Aan aki. deze verwoeste leven die Ma ik keda leef. kore. Ik bleef Sin rijden. destino. Zonder Pero den mi bestemming. kurason. Maar in mijn hart. Mi tabata determiná. Ik was Ku besloten. awe mi ta topa ku Hesus. Vandaag kom ik Awe Jezus mi tin ku tegen. topa ku Vandaag Hesus. moet ik Jezus Awe mi tin tegenkomen. ku topa ku Vandaag Hesus. moet ik Jezus Paso awe tegenkomen. tur loke tin den mi. Want wat alles in Ku mij no ta is, di Dios. die niet van Tin ku God is, los. moet losgaan. Deskonektá den e nòmber poderoso Ga di weg in de Hesus. naam van Jezus Paso awe mi Christus. ta bira liber. Want vandaag word ik Awa vrijgemaakt. na wowo. Ah, Met Ma huilende sigui kore. tranen. Bleef ik rijden. Desesperadamente. Helemaal wanhopig. Te na e momento. Tot het Ku moment. mitar di seis i meinta. 5:30 ochtends. M'a bai stashoná mi auto. Parkeerde ik mijn auto. Dilanti kas di pastor Remy Juliet. Voor de deur van pastor Remy Juliet. I m'a bisa mi ta keda para aki. En ik zei, ik blijf hier staan. Te ora e pastor sali for su kas. Totdat hij uit zijn huis Paso awe komt. un hende tin ku entregá mi na Maar Cristo. vandaag, iemand moet mij tot Jezus Un hende tin ku bekeren. entregá mi na Hesus awe. Iemand moet mij geven aan Jezus vandaag. Den diesinku minüt. In 15 minuten. M'a mira lus di auto sende. Zie ik een licht van de auto's Den kurá aangaan. di pastor Remy. In de tuin van E auto pastor tabata Remy. biniendo pafó. En die auto kwam naar buiten. M'a sali for di auto. Ik kwam uit die auto. I m'a para dilanti su auto. En ik stond voor die I m'a hisa auto. mi man na laira. En ik stak mijn hand omhoog. I m'a kuminsá yora. En ik begon te huilen. Pastor Remy. Pastor Remy. Huntu ku pastor Chestron. Samen met pastor Chestron. Tabata bayendo orashon. Ze gingen naar de Nan a gebedsdienst. baha for e auto. Ik stapte Nan uit de puntra kiko ta auto. pasa, Gregory. Ze zeggen, wat is er Maar gebeurd, bisa, Gregory? awe mi ke pone un Ik zeg, fin na bida vandaag aki. wil ik een punt Mi ke pa boso achterzetten. entregá Ik mi wil na dat jullie Cristo mij Jesus geven awe. aan Jezus Mi Christus ke pa vandaag. boso Ik wil ranká dat mi. jullie mij I geven. deskonektá mi for di e bida aki, En laat me losgaan van dit I leven. mesora nan a kuminsá hasi orashon pa En mi. gelijk begonnen I ze m'a met mij sinti te kon bidden. tur e demoñonan tabata En ik voelde bandoná alle mi. demonen die M'a sinti verlaten kon mijn lichaam. libertat tabata Ik werd flui. helemaal Tur loke bevrijd. no ta di Dios. Alles wat niet van God was. A los. Heel losgemaakt. I deskonektá di mi bida. Helemaal losgekoppeld Ma van mijn risibí leven. un bida Ik nobo. ontvang een Ma nieuwe risibí leven. un bida Ik nobo. ontving een nieuwe leven. Nan a bisa mi pasa serka nan. Ze zeiden, kom bij ons langs. Mi no a bai serka nan. Ik ging daar niet naartoe. M'a bai un otro iglesia. Ik ging naar een andere gemeente. Paso e demoño den mi. Want die demonen in mij, Ta sa. die wist Ku si mi bai einan. dat als ik daar zou gaan, E n' tin chèns ku mi mas. heeft hij geen kans meer met El a mij. desviá mi. Heeft hij mij afgeleid. El a manda mi un otro iglesia. Hij stuurde naar een andere gemeente. Nuebe luna largu. 9 maanden lang. M'a keda fiel na e iglesia ei. Bleef ik trouw in die gemeente. Despues di nuebe luna. Na 9 maanden. Mi bida bieu. Mijn oude leven. A bin sorprendé mi. Die kwam mij weer I verrassen. m'a dal abou atrobe. En ik viel I weer m'a kai neer. fo'i fe atrobe. En ik viel weer I m'a van mijn bai biba geloof. mi bida manera antes En ik atrobe. ging mijn oude leven weer oppakken. Bijbel ta bisa spiritu malu ta bin bek. De Bijbel zegt, de oude geest die Ja, komt die ben terug. weg. En ik kwam Bo terug. bida lo bira pió ku e tabata. En dan wordt het nog erger dan Mi de bida bira daarvoor. pió ku e tabata. Dan wordt het erger dan M'a bai daarvoor. den mi patronchi bieu bek. Ik ging naar die oude M'a bai patroon. toka den banda Ik ging bek. weer in die band spelen. I einan desaster a kuminsá. En daar begon die verwoesting. Den mi bida atrobe. In mijn leven nog meer. Un dia mi ta koriendo. Op een dag reed ik. Mi auto a para. En eh, op, ineens stond ik E stil. auto a para riba kaya. De auto stond stil op de weg. E no ker a start mas. Wilde niet meer starten. M'a yama mi mekániko. En ik heb mijn eh, monteur gebeld. Automonteur gebeld. El a bin, el a bisa, e auto aki mester bai garashi. En hij zei, deze auto moet naar de garage. Pasobra e auto aki no ta kore mas. Want hij rijdt niet meer. Despues un dia el a bel mi. En op een dag belt hij mij. El a bisa mi, mi ruman stimá. Hij zei, mijn geliefde broeder. Pero skucha. Luister goed. E hòmber aki. Deze man Tabata un inkonverso. was een niet een Un hòmber gelovige. ku no konosé Dios. Een man die God niet El a bisa mi geloofde. ruman stimá. Hij zei, mijn geliefde broer. Tin un kos ta bai kompletamente robes Er is iets eh, verkeerd gaande met jou. M'a bisa, ke a pasa e auto? Ik zei, wat is er met de auto? Pasobra m'a kere, m'a kere, m'a kore sin zeta. Want ik dacht, ik ben zonder olie gereden. M'a kore sin awa. Zonder water. E di ku mi, e auto no. Hij zegt, niet de auto. E auto ta bon bon. De auto is goed. Bo bida. Maar jouw Ta leven kompletamente fo'i òrdu. is helemaal van orde. Skucha, un hòmber Luister sin Dios. goed. Iemand ongelovige. E di ora m'a drecha e auto. Hij zei toen ik die auto Ku had m'a bai gemaakt. test e auto. En ik ging die auto Bou testen. di kusinchi. Onder de kussen Tabatin un par di kos ta zona bou. was een paar dingen aan het rammelen. Ora m'a bai wak kiko. Toen ik ging kijken wat het M'a topa was. Bòt'i whisky. Kwam er alleen maar Bòt'i een rum. fles whisky. En Bòt'i rum, sherry. rum, sherry. Bòt'i biña. En eh, wijn. Ta bati den otro bou. Al die flessen waren aan het I rinkelen daar mei mei beneden. En daartussen M'a topa bo Bijbel. was er de Bijbel Tur ertussen. machiká den e Helemaal bòternan bou. verkreukeld. Skucha. Luister. Un hòmber sin Dios. Oh, ongelooflijke A bisa man. mi, mi ruman. Die zei tegen mijn M'a kue broeder. Bijbel. Ik heb die Bijbel M'a gepakt. trek tur e blachi Ik nan. heb al die banden Bin rechtgetrokken. tuma e Bijbel aki. Kom deze Bijbel halen. I pone bo bida na En orde. zet je, be- de, je leven op orde. Un hòmber sin Kristu. Een man zonder Christus. Dios a usa. God heeft gebruikt Pa yama mi bèk. om mij terug te roepen. Ora m'a bai tuma e Bijbel. Toen ik de Bijbel kwam halen. E hòmber a wak mi den mi kara. Die man keek in mijn gezicht. El a bisa pidi Dios, bai pidi Dios pordon. Ga God vergevenis I vragen. pone bo bida na òrdu. En zet je leven weer op orde. M'a hisa e Bijbel na laira. En ik stak die I m'a Bijbel deklará omhoog. ku den e nòmber En poderoso verklaar in di de naam Jesus. van Jezus Awe mi ta Christus. bira lomba pa Vandaag mundu. keer I ik mi ta bira terug toe kara tot de pa wereld. Dios. Er I wordt gezegd nunka door de mas God. En nooit lo mi meer stap mi pia den stap ik skuridat. weer in de duisternis. M'a bai kas. En ik ging naar huis. I ora m'a bai bèk. En toen ging ik terug. Kaminda Dios a manda mi. Waar God mij heeft gestuurd. M'a bai serka pastor Ik ging naar pastor Chestron. Ku pastor Remy Juliet. En pastor Remy Juliet. Iglesia House of Worship. De House of Worship op Curaçao. Pastor Chestron tabata mi pastor pa 11 aña largu. Pastor Chester was mijn voorganger voor 11 jaar lang. Su testimonio Eh, zijn getuigenis a impaktá mi semper. heeft een zo indruk op mij gemaakt. Pero lamentablemente, Maar in de feit mi n por a biba un bida manera e. kon ik niet een leven leiden net Pero als m'a tene hem. na su testimonio. Maar ik greep aan zijn getuigenis. Pastor Remy, Pastor Remy, su testimonio zijn getuigenis tabata di gran impakto pa mi. was een grote indruk op mij. Ku a transformá mi bida. Om mijn leven te Einan transformeren. transformashon a kuminsá. Daar begon de Einan m'a transformatie. determiná. Daar heb ik Ku besloten. parte di Dios. Dat we voor, voor de God Mi ke ta manera e dos hòmber. wil ik me net als deze twee mannen zijn. El a pone mi kòrda. Heeft mij laten herinneren. Ora Josué. Toen eh, Joshua, Moises a bisa Josué, mañan mainta. Mozes, ehm, die- Mois- Mozes zei, Mi ta bai subi riba morgenochtend seru. ga ik de heuvel op Pa mi bai intersedé pa bo. om voor jou te bemiddelen. Na momento ku e pueblo di Amalekitanan Op het moment dat het volk van de Amalekieten a bai bringa ku e pueblo di Israel. gingen vechten tegen het volk van Israël. I Moises a subi riba seru. En Mozes ging de heuvel Huntu op ku Aaron i Hur. samen met Aaron en E Hur. Bijbel ta bisa. En de Bijbel zegt, Ora Moises su man tabata baha. toen de, de handen van, de, eh, van Mozes naar beneden E ging, pueblo tabata pèrdè bataya. de volk verloor de, de I ora strijd. su man tabata hisá. Wanneer zijn hand omhoog ging, E pueblo tabata prevalesé den viktoria. gingen ze winnen in I ora overwinning. su man tabata baha. En wanneer hij weer Tantu omlaag Aaron ging, komo Hur. en dan Aaron en Tabata Hur tene su man gingen na laira. hem helpen E omhoog te Bijbel ta bisa houden. nan a En de permanesé Bijbel den zegt, viktoria. toen bleven ze in overwinning. Te siguiente dia. Duna Tot Dios de un fuerte volgende aplauso, dag. Geef stimá. God een groot applaus. E dos hòmbernan aki. Deze twee mannen. A ora pa mi. Hebben voor mij Nan a gebeden. intercedé pa mi. Ze hebben bemiddelen Nan voor a mij. korigí mi. Ze hebben mij Nan a ranká mi gecorrigeerd. aki. Ze hebben me hier getrokken. Ranká mi di tur banda. Van alle kanten Pa op. tresé mi den e kaminda. Om te brengen Pa op de weg. tresé mi pa mi por a keda kana. Zodat ik kon blijven wandelen. Den e lus maravioso. In de wonderbaarlijke licht. Mi a yega serka Pastor Remy. Ik kwam bij Pastor Remy. Despues sinku aña. Na vijf jaar. I mi a bisa pastor. En ik zei, pastoor. Dios ta yamando mi. God heeft mij geroepen. Pa bai prepará mi mes. Om mezelf voor te bereiden. Pastor a bisa. Pastoor zei. Gregory pastor. Gregory pastoor. Mi ta para bo tras. Ik sta achter je. Solamente. Alleen. Si bo ta bai biba un bida. Als je leven gaat leiden. Dediká na Cristo. Gegeven aan God. Paso mi no ta para tras di nada. Want ik sta achter niks. Ku no ta di Dios. Dat niet van God is. Pastor Remy firma pa mi. Pastor Remy heeft voor mij getekend. I m'a drenta estudio bíbliko. En ik ging naar de Bijbelstudie. I despues di sinku aña. En na vijf jaar. M'a finalisá estudio pastoral. Heb ik de, de Bijbelstudie afgerond. Ku éksito. Met succes. Dios ta tin ku kibra masha hopi kos den mi. God moest heel veel dingen breken in mij. Despues di dia. Na die dag. Ku por fin. Dat eindelijk. M'a kaba mi estudio. Heb ik al mijn studie afgerond. Tabata un selebrashon di hende muhé na iglesia. Was een vrouwelijke viering in de gemeente. Ainda e spiritu di fama di antes. Dat i, nog steeds die geest van roem van vroeger. Ta tin ku bandoná mi. Die moest mij verlaten. Spiritu di orguyo. De geest van ijdelheid. Ta tin ku bandoná mi. Die van trots, die moest mij verlaten. Ma yega es dia ei. Ik kwam die dag. Pegá mané keke mané Ik nan was ta bisa, helemaal hè? goed gekleed, zoals ze zeggen. Mira aki un bachi pretu. Met een zwarte pak. Un camisa kòrá. Met een rode overhemd. Ku sapato lombrá. En een hele glanzende schoenen. Awor mi ta broma. En nu ga ik helemaal Awor mi ta trotseren. sirbi. Nu ga ik Ah. dienen. M'a drenta pechu na Ik laira. kwam binnen met een geheven borst. M'a topa un usher na porta. Ik kwam een usher tegen bij de deur. M'a bis'é mi ruman. Ik zei mijn broeder en zuster. M'a bin pa sirbi. Ik kwam om te dienen. Awe ta dia di hende muhé. Vandaag is het de vrouwelijke dag. Hey, m'a kere mi ta bai un teblachi. Ik dacht ik krijg een dienblad. Pa mi por a sirbi hende Zodat muhé. ik kan de vrouwen dienen. El a wak mi asina aki. Hij keek me aan van top tot teen. Se mi haña ku mi ta ta dimas bisti. Want ik was te overkleed. E di ku mi sirbi. Hij zei dienen. Bo bin sirbi? Je kwam je dienen? El a keda wak mi. Hij bleef nog steeds van top tot teen kijken. E di wara un ratu. Hij zegt wacht maar even. El a bai bin. Hij ging, hij kwam terug. Djaleu m'a mir'é ta Van bin. ver van zag ik hem komen. Ku un portofoon. Met een portofoon. Ku un flashlight. En met een El a bisa mi tuma. Hij zegt hier. Ora bo bai pafó. En toen ik naar buiten ging. Bo ta haña un bewaker eifó. Ik zie een beveiliger Pontr'é daar. na unda bo por para. Vraag waar je kan Pa staan. dirigí autonan ku ta Om de drenta aki den. auto's te Ai, dienen. ai, ai. Paso Dios ta tin ku Want basa God, spiritu die di moest orguyo de- bou. de I laga kon, la, trotserende laga neer mi te halen. laga mi komprendé. Laat ik goed Ku aki begrijpen. den ta Cristo Jesus dat ta hier manda Jezus tami. E no Christus stay, duna die Dios un beheerst. fuerte aplauso, stimanan. Geef Sí. Jezus een groot applaus. Awor mi ta bayendo den e parkeerplaats. En nu ga ik naar de parkeerplek. Mi sapato lombrá. Mijn glanzende schoenen. Ora mi yega. Toen ik buiten kwam. E bewaker a bisa mi tene aki. Die beveiliger zei, luister. Bai para patras ayá. Ga helemaal achterin staan. Den tera, ayá Helemaal tras, mi in die sapato modder, lombrá. Met die Bai para glanzende ayá tras, schoen. Ga den tera. daarachter staan in die stof. Anto ora akinan yena. En wanneer het hier vol is. Mi ta manda autonan patras En dan pa bo. sturen die auto's vol naar achteren voor jou. A bira nochi. En toen werd het Nan por a avond. wak ni mi dress. Ze konden niet eens mijn Anto kleren den e aanzien. tera patras En ei. in die daaruit Bo n ta in het rekonosé donker, sapato lombrá dan, mas. zie je mijn schoen ook Sangura niet. ku praga piká En ayá al tras. die muggen Pa mi die komprondé bestikken ku aki mij. den ta Cristo Jesus ta Hier manda. heerst Duna Dios Jezus un fuerte Christus. aplauso. Geef Jezus een groot applaus. Spiritu di orguyo. De, de trotserende geest. Geest Akor- van trots. A kore limpi bai. Die, die vluchtte helemaal weg. Paso mi tabatin ku komprondé. Want ik moest begrijpen. Ku aki den mi n' ta konta. Dat hier tel ik niet. Paso Dios no mester. Want God heeft niet E nodig. mester un amo ku fama aki Hij heeft den. niemand met een E roem mester un nodig. timbalero ku fama aki den. Niemand met een roem E heeft hij mester un nodig. kompositor ku ta En ook komponé hit aki den. Niet een producer, iemand die E muziek mester un maakt. hòmber ku un kurason disponibel. Een man met een overgegeven Pa su hart. poder por transformá. Zodat Duna zijn Dios un kracht fuerte kan aplauso, hermano. transformeren. Geef de Heer een groot applaus. M'a tende Spiritu di Dios bisa ta basta. De Heilige Geest die zei, het is, het is klaar nu. Bai abou pa mi. Ga naar beneden. 2016. 2006. Mi ta drumi. 2016. M'a tende Spiritu di Dios bisa. Ik, ik luisterde de Heilige Geest van God zei. Sali bai. Ga. Kaminda mi ta manda bo. Waar ik jou stuur. Aya mi ta bai hasi bo grandi. Daar ga ik jou groot Mi maken. ta bai bendishoná bo. Ik ga jou zegenen. Bo ta bai bira un bendishon pa e nashon ei. Je wordt een zegen voor die natie. Esnan ku bendishoná bo. Degene die jou Lo zegenen, mi bendishoná nan. zal ik hun I zegenen. esnan ku maldishoná bo. En degene die jou vloeken, Lo mi maldishoná nan. zal ik hun ook vloeken. Genesis 12, Genesis 12, versíkulo 1 te 3. vers 1 tot en met 3. Mi a bisa esaki ta di mi. Ik zeg, dit is van mij. E versíkulo aki ta pa mi. Deze vers is voor I mi mij. ta risibié. En ik ontvang Den het. e nòmber poderoso di In de Hesus. machtige naam van Hey, den Jezus. seis luna. In 6 maanden M'a disidí. heb ik besloten Ku mi ta bai Hulanda. dat ik ga naar Paso Nederland. Hulanda ta biba den mi kurason Maar ratu Nederland kaba. leefde al een tijdje I m'a in mijn hart. komprondé. En ik begreep, E tempu a yega. de tijd is Pa gekomen mi bai. om te gaan. Kaminda Dios ta manda. Waar de Heer mij stuurt. M'a bende tur kos ku mi ta Ik heb alles verkocht wat ik moet verkopen. Mi mama ta puntra mi, unda bo ta bai. Mijn moeder vraagt, waar ga je naartoe? Hulanda mi ta bai. Ik ga naar Nederland. Ki bo ta bai hasi Hulanda? Wat ga je in Biba, Nederland mi ta bai doen? biba Ik Hulanda. ga daar wonen. Mi unda bo ta keda, mi sa. Waar ga je blijven? Ik Unda weet bo het ta traha, niet. mi Waar ga je sa. werken? Ik weet het niet. Mi mama di, Dios. Mijn moeder zegt, oh God, E pober aki a drai dor. deze heeft doorgedraaid. Mi di, Dios a manda Ik zeg, mi, God heeft mij Dios. gestuurd. Dos siman promé mi Hulanda. Voor 2 weken voordat ik hier kwam, Mi n tatin kaminda di keda. ik had geen verblijfplaats. Pero Dios a manda mi. Maar God heeft me wel gestuurd. Mi tatin un palabra ku ta bisa Ik had een woord die zei, ga Kaminda mi ta manda bo. waar ik jou stuur. E m'a post un video op Facebook. En ik ging een video posten op Facebook. Un amigu mi tin 27 aña sin mira. Een vriend die ik 27 jaar niet heb gezien. E di, hey. Hij zei, hey, B'a post algu ku a bendishoná mi. je hebt iets gepost vandaag die mij heeft gezegend. Mi di, no preokupá. Ik zei, maak je geen zorgen. Paso pronto mi t'ei. Want ik ben er binnenkort. Anto bo ta bai haya nan live. En je gaat ze live zien. E di, mi ki dia bo ta yega. Hij zei, wanneer kom je? Mi di, den aki dos siman. Ik zei, over 2 weken. E di, mi unda bo ta keda. Hij zei, waar ga je blijven? Mi di, serka bo. Ik zei, bij jou. Oei. E di, bo ta welkom. Hij zei, je bent welkom. Te ora m'a yega ku mi maleta na Totdat su ik porta. kwam bij zijn deur. El a komprondé ku ta di bèrdat. En ik begreep zo, het is echt waar. Promé ku esei. Daarvoor, E dia ku mi tin ku bula. de dag van de Mi no vlucht, tatin niun sèn pretu mas. ik had geen geld meer. M'a bende tur kos. Ik heb alles verkocht. Paga tur kos ku mester a paga. Alles betaald wat ik moest betalen. E dia ei. Op die dag M'a haña 1000 florin. kreeg ik 1000 Serka un gulden. kliente ku ta debe mi. Bij een klant die me geld schuldig Ku m'a was. lubidá mi riba Ik dje. was helemaal op vergeten. El a bin trese 1000 florin pa mi. Hij kwam mij 1000 gulden brengen. Mi di, Ai, Cho. Ik zeg, oh God. Mi debe un ruman mas 600 florin aki. Iemand moet nog 600 gulden van mij krijgen. M'a bai pag'é. Ik ging betalen. Awor mi ta bai Hulanda bai biba ku 400 En ik florin. ga nog wonen in Nederland met Oei, wat is dat? 400 gulden. Ja. Ora m'a yega na MCB. En toen kwam ik bij de MCB Bank. Ku m'a kambi'é. En ik heb het omgewisseld. M'a haña 225 euro. Kreeg ik 225 euro. Awor mi ta bai Hulanda bai biba. Nu ga ik wonen. 225 Met euro. 225 euro. Mi ta sintá den avion. En ik zit in de vliegtuig. 225 Met euro. 225 Sin euro. pariba. Zonder Sin pa bou. oost, zonder Pero ku west. palabra poderoso. Maar met een machtige Paso Dios a bisa woord. bai. Want God zei, Kaminda ga mi ta manda waar ik bo. jou gaat sturen. Ami ta sòru pa bo. Ik zorg voor jou. Ora m'a yega Schiphol. Toen ik kwam bij Schiphol aan. Tabata 2 di novèmber. Het was 2 november. 2016. 2016. Tabata hasi friu paden. En het was koud binnen. Mi n tatin jas. Ik had geen jas. M'a kana rònt e lugá. Ik bleef rondlopen. Pa buska un jas. Om een jas te zoeken. Paso tabata hopi friu. Want het was heel koud. M'a drenta den un lugá. Ik kwam binnen. M'a mira un jas ros. Ik zag een roze jas. Tur na pluma. Helemaal met M'a bisa señor, veren. Señora. Ik zei, vrouw. Kuantu pa e jas ei? Hoeveel voor die jas? E di ku mi meneer. Hij zegt, meneer. E jas ta pa hende muhé. Het is voor vrouw. Mi di kuantu p'e? Ik zeg, hoeveel kost het? E di ku mi 50 florin. Hij zegt, 50 euro. Mi di duna mi. Ik zeg, geef maar. M'a bistié. En ik droeg Ata mi het. tur na pluma. En helemaal, helemaal Ros, met ros. veren. Roze, Daarbij. roze. Tur hende ta Helemaal, wak riba iedereen te pau. kijkt van boven Men naar tatin beneden. problema ku niun hende. Ik had geen Pastor, probleem riba met mi niemand. bida tin un Want op mijn propósito. leven is er Tin un een doel. propósito ku tin ku Een bai doel kumpli. die gaat Bo nagekomen problema worden. ku bo bista. Jouw probleem met je gezicht. Ami ta den obedensia. Ik ga je Hey, no stay. gehoorzaam. 225, kita 50. 225 min 50. Ta sobra 175. 175 Oké. euro heb ik over. Zijn we er? Ora nan a bin buska mi na Schiphol. Toen kwamen ze mij halen op Schiphol. Nan di ku mi kon ta, tur kos ta bon? Ze zeiden, hoe gaat het? Alles goed? Gasolin. Benzine. Nee. 50 florin mas a bai. 50 euro ging weer naar benzine. Hey, yuda mi konta, bo. Hey, help mij rekenen. Den un siman. In 1 week. M'a sobra 60 euro. Hield ik 60 euro over. Despues di 60 euro ei. Na die 60 euro. No tin nada mas. Is er niks meer over. E amigu mi keda serka dje. Die vriend waar ik bleef. E di ku mi tende. Hij zei luister. Ata e yabi kas aki. Hier is de sleutel van het huis. Mañan. Morgen. Mi ta bai Spaña. Ga ik naar Spanje. Anto mi ta bini den otro aña. En ik kwam tot volgend jaar. Ey, nunka mi bida. Nooit van mijn leven. Mi no a kushina. Heb ik gekookt. Mi sa laba paña. Ik kan geen Mi no kleren sa hasi wassen. nada. Ik doe niks. Nos ta ei? Zijn we er? Oké, m'a disidí. Dus ik heb besloten. Mi ta kome pan awe. Ik hou ik Kome eet brood pan mañan. vandaag en No morgen kome pan sinku dia. brood vijf Pero dagen tur lang. hende sa ki ta pasa despues Maar ku kome pan iedereen sinku gebeurt dia, wanneer je hè? vijf dagen brood Sí. eet. Anto m'a bisa di seis dia. En ik zei het op de zesde dag. Awe mi ta bai kushiná, Pastor Chesron. Mi ta kushiná awe. Vandaag was het, ja, ik ga vandaag koken. Nunka mi bida mi no a kushiná. Ik heb nooit gekookt. M'a bai ku un amigu di mi bou. Ik ging daar naar beneden naar een vriend. Ku tabatin un slager. Die had een M'a slagerij. topa un galiña ku dos pia. En ik, ik kwam een kip Galiña tegen met henter. twee benen. Mi ta bai hasa. En ik ga een hele kip Oké. ga ik koken. Dus mi ta sa kon mester pone galiña den awa. Ik wist niet dat ik in het water met eh, citroen, met zout. Mi ta sa kuné. Ik wist dat allemaal niet. Sabe mi kasá siña mi kuné. Vandaag heeft mijn vrouw mij dat Pero e geleerd. dia mi tin ku rèd mi mes. Maar die dag moet ik, moest ik me redden. M'a tuma e galiña. Maar ik hield met die kip, had ik Despues mi het. di pero wak un ratu. Daarna dacht ik, wacht even. Segun mi galiña. Volgens mij, kip, Mester has'é ku zeta. moet ik met olie doen, toch? M'a bisa duna mi dos bòt di Ik zeta zeg, geef grandi. me twee grote fles olie. Dos bòt di zeta grandi. Twee grote fles Paso e olie. galiña aki tin ku Want die sapon. kip moet goed eh, Pero no gebakken keda ku worden. rupa Dat den, blijft hè, niet hè? van binnen um, eh, Ora m'a helemaal... yega ariba, pordona mi, mi ta poko na kareda. Ora m'a yega ariba. Toen ik naar boven kwam, M'a habri kas tur dos blad. ik deed alle kasten open. M'a haña un wea masha grandi mes. En had ik een grote pan gevonden. Ta despues mi komprondé ku ta wea sòpi. Daarom begreep ik dat dit een soeppan was. E tempo mi no sa. In die, dag, die tijd wist ik het niet. M'a pon'é riba stof. Ik zet het op de Wat ik- oven. En ik dacht, ah, die, ik gooide die olie. Zeta yena, Hey, zeta twee, twee flessen olie, helemaal vol. M'a lanta e kandela. Toen heb ik die vuur aangezet. Dus ora kandela ta bon Dus konsumí. wanneer die, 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 die Mi vuur was goed. Awor ta un bon Ik momento dacht, nu is het galinha goed bai moment dat eten. die, die kip erin kon Toma zakken. para un distansia, Ik sta- m'a put'é. Ik stond op een afstand. Maar dan ti. E lugá den a bira pretu, pretu. Die gebouw wordt helemaal zwart. Plafòn a bira pretu. Plafond werd helemaal zwart. Hey, m'a dal dos stap Ik, ik stapte twee eh, stappen naar achteren. E galiña bira pretu, manera speaker. Die kip werd zwart, dat is die speaker. Ora m'a bringa paga e stof. En ik, ik ging die oven uitzetten. Hinka vork den manera tra. Sanger zette a bin de pafó. Hey. Ik zette een vork in die kip, bloed kwam naar buiten. Asina m'a keda kima brokoli, kima pan, kima awa, kima webu, mira aki. No sé. Un dia mi di Señor. Een dag zeg ik, heren, Mi n' por mas ku e kos aki. ik kan dit niet meer. Mi tin un kasá. Ik moet nu een vrouw zoeken. Kos ta bai di mal en Want dit peor. gaat van de erger naar slechter. Hey. M'a kòrda un dia. En ik herinnerde Ku een Dios dag. a bisa mi sali. God zei tegen mij, ga. Bai kaminda mi ta manda bo. Ga waar ik jou ga sturen. Ami ta bai bendishoná bo. Ik ga jou Ami ta zegenen. bai provee pa bo. Ik ga voor jou voorzien. Ami ta bai habri porta pa bo. Ik ga deuren voor je openen. Mi tabatin 60 euro. Ik had 60 euro. M'a drenta tram. Ik, ga de, ik stapte de tram Bai binnen. Kamer van Koophandel. Ik ga naar Kamer van Koophandel. M'a bai inskribí mi negoshi. Ik ging me in mijn zaak inschrijven. Pasobra b'a bisa mi bo ta bai hasi mi grandi. Want je zei, je gaat mij toch groot maken? Stimá, mi n' tabatin nada. Ik had niks. E palabra di Dios so mi tabatin. Het woord van God had ik alleen. Dios a bisa mi. God zei tegen Mi mij, ta sali pa bo. ik ga voor jou vooruit. Ora m'a kaba inskribí. Toen ik was klaar met mijn inschrijving. E señora di ku mi 60 euro. Die vrouw zegt 60 euro. Dun'é 60 euro. Ik gaf haar 60 euro. M'a tuma mi sertifikado. En ik had een certificaat bij me. Awor mi kana pia. Nu krijg ik toch Zo, po naar paga huis. tram tampoko, Want je hè? kan ook geen tram betalen. Segun mi ta kanando. Terwijl ik aan het lopen was. M'a bisa Señor. Ik zei, heren. Mi n' tin nada mas. Ik heb niks meer. Ni pa awe. Niet voor straks. Ni pa mañan. Ook niet voor morgen. Ni pa niun dia. Voor geen enkele dag Pero meer. mi ta konfia den abo. Maar ik vertrouw op Paso jou. ta bo a manda mi Want aki. jij hebt mij gestuurd Abo ta hier. sosio den negoshi aki. Jij bent Mi tenga mijn mi business confianza partner. completamente Ik den ge- abo. Ik heb volledig vertrouwen in jou. Hey, mi telefòn a rin di repente. Mijn telefoon ging eh, over. M'a kue mi telefòn. Ik eh, nam op. M'a haña un señora na liña. Een vrouw aan de lijn. El a bisa ta meneer pastoor. Hij zei, ehm, pastoor, Meneer Mi di pastoor? si. Ik zeg ja. E di m'a kue bo number via Facebook. Ik eh, ontving jouw nummer van Facebook. Paso b'a post un video awe meinta. Want je hebt iets, een video vanochtend eh, gepost. K'a bendishoná mi. Die heeft mij gezegend. Ey, den tur e doló. In al die Den pijn. tur e tristesa. In al die verdrietigheid. Mi ta evangelisá ketu bai. Ik, eh, ik, Dat is ik, ik verspreid Dat het papia di nieuws nog Cristo ketu steeds. bai. Ik praat nog steeds over E señora Jezus. di, e Die video vrouw zei, bendishoná mi. die video heeft mij gezegend. Dios a manda mi buska bo drechi. God heeft mij gezegd om jou eh, iets te I zoeken bendishoná en bo. jou Mi zegenen. di señora kon asina. Ik zeg, hoe dan? E di manda bo Hij zei, rekennummer pa stuur je mi. rekennummer voor Mi ta mij. bendishoná bo ku shen euro Ik, tur djabièrnè. ik Ey, duna zegen jou Dios met un 100 fuerte euro aplauso. elke vrijdag. Eh, eh. Shen euro tur 100 djabièrnè euro meinta. elke vrijdagochtend. Esei ta Dios, ruman. Dat is God, broeder en Ey, zuster. mi n' tatin nada. Ik had niks. E palabra di Dios so mi Het woord van God had ik alleen. Riba dje mi ta kana. En daar kon ik Riba dje wandelen. mi ta Daar sobreviví. kon ik overleven. Un dia mi a bisa Señor. Een dag zei ik, heren, Awor si mi mester kasa. nu heb ik een vrouw nodig. So kos no ta bai bon. Want dit gaat niet meer. M'a hasi di tantu kos robes. Ik heb zoveel dingen verkeerd gedaan. Niun hende no ta konfia, jongen. En niemand vertrouwt mij niet Pero meer. Señor, pordoná mi. Maar de Heer, vergeef mij. Duna mi oportunidat. Geef mij nog een kans. I mi ta primintí bo. En ik beloof je, Si bo bendishoná mi. als je mij zegent Ku angel di bo reino. met een engel van jouw koninkrijk, Lo mi kuid'é. zal ik voor haar Lo mi zorgen. stim'é. Zal ik eh, eh, lief hebben. Lo mi kasa kuné. Zal ik met haar trouwen. I lo mi ta fiel na En dje. zal ik trouw aan haar zijn. Te dia bo bin buska mi. Totdat je mij gaat zoeken. Eh, eh. M'a kòrda riba un amiga ku m'a mira 16 aña pasá. Ik herinner dat ik een vriendin zag 16 jaar geleden. M'a bisa wak un ratu. Ik zei, wacht eens even. Mi ta bai wak drechi di e amiga aki. Ik ga kijken, de zoeken naar deze vriendin Pa mi kumind'é. om hem te groeten. Via via m'a haña su number di telefòn. Via via kwam ik haar nummer tegen. I ora m'a bel e. En toen ik belde haar, M'a tende un stèm tur tristu. ik hoorde een verdrietige stem. E di ta ken? Ik zei, wie is het? Mi di ta Gregory Ik, Pastoor. ik zei, Gregory Pastoor. E di, what? Ken? Hij zei, wat, wie? Gregory Pastoor. Ik zei, ja, Gregory Pastoor. E di unda bo a haña mi number? Ik zei, waar heb je mijn nummer van? Mi di kuné via via m'a hañ'é. Ik zeg, ik heb het via via gevonden. Mi di kuné kon ta ku bo. Ik zei, hoe is het met jou? E di ku mi no bon. Ze zei, niet goed. E telefòn a rin un par di bia kaba. En die, oh, die telefoon ging een paar keer over. Mi no ker a kue. Ik wilde niet opnemen, Paso mi tin depreshon. want ik heb depressie. Mi ta den opreshon. Ik ben in oppressie. I na e momento aki. En op dit moment Mi ta sintá riba mi kama. zit ik op mijn bed Ku tur mi remedinan den mi man. met al mijn medicijnen in mijn Paso handen. m'a tuma desishon. Want ik heb besloten Ku mi ta pone un fin na dat mi ik het bida. einde zet aan mijn leven. Mesora m'a bula den. Misschien meteen spring ik Kuminsá erin. orashon. En ik begon te Korta bidden. spiritu di suisidio. En herhaalde alle Reprendé geesten. spiritu di morto. Al- I kwam kuminsá alles proklamá geesten. bida, En bida, verklaar bida. Leven over, leven I over haar bida na leven. abundansia. En leven in overvloed. E señora ta mi kasá awe. En die vrouw is mijn vrouw Doe een vandaag. fuerte applaus Geef pa haar een mi groot applaus. Despues di un, dos aña. Na 2 jaar M'a paga un preis karu pa e señora aki. heb ik een, eh, eh, een, een kostbare prijs betaald voor deze vrouw. Pasobra m'a top'é. Want toen ik haar tegenkwam, E n' ta konosé Kristu ainda. zij kende Christus nog niet. Doló di kabes. Hoofdpijn. Dat is de, aha. Zijn we er? Ja. Dus mi ta bai busk'é, mi ta sali for Rotterdam. Dus ik eh, ga vanuit Rotterdam, Bai Amersfoort. ging helemaal naar Amersfoort. Busk'é huntu ku un amiga di dje. Haar ophalen met een andere vriendin. Bai iglesia na Tilburg. Ga naar de gemeente bij Tilburg. Sali Tilburg. Ah, ga vanuit Tilburg. Bai na Amersfoort. Ga weer naar Amersfoort. En un tiki awa mi no ta haña. En ik kreeg niet eens water. Eh, Bin Rotterdam trobe. Kwam weer terug naar Rotterdam. Tur siman. Elke week. E mesun kansion. En dezelfde liedje. El a tuma lugá seis luna largu. En dat eh, ging 6 maanden lang. Pero ainda mi n' ta mir'é komo mi kasá. Maar ik zag haar nog niet als mijn vrouw. Mi ta mira un ruman ku tin mester di Ik Dios. zie een zuster die God nodig heeft. Ora e ruman aki a entregá su bida na Toen Hesus. zij haar leven had gegeven aan Jezus, Ku el a laga boutisá su dat mes. hij zelf liet dopen, Ku el a kuminsá duna fruta. dat begon vruchten te, ba- te laten zien. Mi di wak un ratu. Ik zei, wacht eens even. E bista a kambia. Hè, dat gezicht is helemaal, mijn ogen zijn helemaal veranderd. Anto m'a komprometé. En toen ben ik verloofd met haar Pa kasa ku mi. om te trouwen met mij. I aki el a bisa sí, no? En dan zei hij gelijk ja. Sera e orea di tur esnan ku tabata ei. En sloot alle oren van degenen die daar waren. Despues un aña, Na een jaar nos a kasa. gingen we trouwen. I un aña despues, En een jaar daarna nos a wòrdu ordená komo pastor. eh, werden we ehm, eh, Gezegend om pastoor te zijn. Ami komo pastor evangelista. Ik voor pastoor evangelist. I mi kasá komo pastor e tempu ei. En zij op dat, die, op die, in die tijd als pastoor. I nos a kuminsá nos iglesia na Amersfoort. En we startten onze gemeente in Amersfoort. Despues di un aña. Na een jaar. Un aña i mei. Anderhalf jaar. Dios a duna nos un otro direkshon trobe. God gaf ons een andere richting. I e nos a funda. En daar bleven we. Iglesia The House of Power. Top Ministry. In de Top Ministry. Despues di un aña. Na een jaar. Dios a pone riba kurason di apòstel Pablo Martinez. God zette in op het hart van apostel Pablo Martinez. For di Colombia. Vanuit Colombia. Pa kuminsá un asignashon nobo. Om een nieuwe generatie te beginnen. Ku Iglesia The House of Power. Met de gemeente House of Power. E hòmber ke bula bintishete ora. En deze man heeft 27 uur lang gevlogen. For di Colombia. Vanuit Colombia. Te Hulanda. Tot Nederland. Pa kumpli. Om na te komen. Ku loke Dios a mand'é. Wat God heeft hem gestuurd om te I el a doen. bin ordená mi komo apòstel. En die kwam mij als zegenen als apostel. I mi kasá komo profeta. En mijn vrouw als een profeet. Ki mi ke konta wes, stimano? Wat wil ik vandaag vertellen? Ki poder. Welke macht. E palabra di Dios tin. Het woord van God heeft. Bo mester tin un palabra di Dios. Je moet een woord van den bo God bida. hebben in jouw Bo leven. mester tin un palabra di Dios. Je moet een woord van God hebben. Pa bo tene na dje. Om aan vast te houden. M'a yega sin nada. Ik kwam Sin pa riba. Zonder met niks. Sin pa bou. Sin pa riba, sin pa bou. Mi sa ke mi a dilanti. Zonder, zonder naar voren, naar achter. Sin pa riba, ke mi a sin nada. Zonder Ik had niks. helemaal niks. Zonder niks, sí. Helemaal niks. Pero mi ta tin un palabra di Dios. Maar het woord van God. Ta bisa bai. Die zei ga. I ami lo sali pa bo. En ik zal voor jou vooruit Nunca. gaan. Nooit. Mi bista. Mijn No gezicht. tabata fihá riba e situashon. Was niet gericht op de Mi situatie. bista tabata fihá. Mijn gezicht was Riba gericht esun ku tin op tur degene poder die alle macht pa heeft kambia om mi de, situashon. mijn situatie te veranderen. Hey, duna Dios un fuerte Geef de aplauso, Heer een groot stimanan. applaus. Dios a bisa mi bai kaminda mi God ta zei, manda bo. ga waar ik jou ga sturen. I m'a konta. En ik vertelde. Ku e lastu 60 euro ku mi ta tin. De laatste 60 euro die ik had. M'a bai inskribí mi negoshi. Heb ik mijn zaak ingeschreven. Awe Dios a bendishoná mi. Vandaag heeft God mij gezegend. Mi ta empresario. Ik ben een, I doño di tres negoshi. Ik, Duna Dios un ik ben de fuerte aplauso, eigenaar van een estimado. hele grote zaak. Loke mundu rechasá. Wanneer de wereld, wereld heeft mij afgewezen, wat de wereld heeft afgewezen. Dios ta reskatá. God die gaat het redden. Dios ta reskatá. God redt. Loke no ta nifiká nada. Wat niks waard is. Ora bo ta den problema. Wanneer je in de problemen bent. Ora bo ta den un situashon alarmante. Wanneer je in een alarmerende situatie belandt. Ainda no ta problema. Het is nog steeds geen probleem. Ora bo duda. Wanneer je twijfelt. Ku Dios ta ku bo den problema ei. Dat God is met jou in die probleem. Abo a okashoná un problema. Je hebt dat veroorzaakt. Nos ta esei, mana? Zijn we er? Ora bo ta den problema. Wanneer er problemen komen. Bo no ta den problema. Dus ben je nog, zit je Ora nog bo niet in de duda. probleem. Wanneer je twijfelt. Ku den situashon ku bo Dat ta ei. in die situatie waar je Dios zit. ta ku bo. God is met jou. Ora abo a okashoná un problema. Dan heb jij de probleem Nos ta esei, veroorzaakt. mana? Ben je daar? Ke men awe. Dios ta bay usa. God gaat gebruiken. Esun tiki ku bo tin. De weinig die je hebt. Pa multipliké. Om te vermenigvuldigen. I hasié mas ku En dan wordt sufisiente. het veel meer dan voldoende. Di loke bo tin mester. Van wat je nodig hebt. Dus no focus riba loke bo no tin. Dus focus niet wat je niet hebt. Ami no tin nada. Ik had niks. Pero mi ta tin Dios. Maar ik had God. Mi ta tin e palabra di Dios. Ik had het woord van God. Ki bo tin awe. Wat heb je vandaag? Kiko bo tin awe. Wat heb je vandaag? Esun tiki ku bo tin. Dat weinig die je hebt. Dios ta bay multipliké. God zal ik vermenigvuldigen. Hasié mas ku suficiente. En dan wordt het meer dan voldoende. Di loke bo tin mester. Van wat je nodig hebt. Duna Dios un fuerte Geef de aplauso. Heer een groot applaus. Tin di boso. Sommigen van jullie. Ku tin un yamada poderoso. Heeft een machtige roeping. Tin di boso. Sommigen van jullie. Ku den boso paden. In jullie binnenste. Tin un propósito. Is er een doel. Ta bringa. Die is aan het vechten. Bringa. Vechten. Bringa. Vechten. Reclamando su temporada. Aan het murmelen van de tijd. Nos ta komprondé, semana? Begrijpen jullie dit? Den bo tin algu. En in jou is er iets. Ta pusha pa bin pafó. Die duwt om naar buiten te komen. Pero tin bia nos ta bezig ku otro kos. Maar soms zijn we met heel andere dingen bezig. I nos bista. En onze gezicht no ta fihá riba is Dios. niet gericht op God. Pero awe, Maar vandaag, Dios ta bai silensiá God gaat helemaal stilte houden. tur boroto di mundu. Alle geruis van de Pa bo por wereld. skucha. Zodat je kan E luisteren sonido dje propósito den bo naar de geluid van ku je ta binnenste. reklamando su temporada. Die wil zijn tijd naar buiten komen. Dios ta bai bendishoná bo. Tijd gaat jou vandaag zuigen, Dios ta bai zegenen. hasi algu nobo den God bo. gaat iets nieuws doen in Si abo jou. ta kere we. Als jij gelooft Ku vandaag Dios ta bai hasi dat algu God nobo pa gaat bo. iets doen in, voor jou. Si e mi testimonio aki Als deze a getuigenis yega na bo kurason is we. kom jou tot je hart El a gekomen. impaktá bo we. Heeft jou indruk gemaakt. I bo tin años ta bisa. En je bent jaren aan het Den zeggen. mi tin algu. In mij is er iets. Pero bo tin miedu. Maar ik ben bang. Bo tin duda. Je hebt twijfel. Awe den nòmber di Hesus. Vandaag in de naam van Awe den Jezus. e nòmber Vandaag poderoso in de di naam Hesus. van machtige naam E van loke tin den Jezus. bo. Wat er is in jou. Ta bai wòrdu aktivá Die den e wordt nòmber poderoso geactiveerd di in de naam van Hesus. Jezus Christus. E loke ku enemigu a hòrta Wat fi bo. de, de duivel heeft Awe voor ta jou bai wòrdu gestolen. aktivá den Die e wordt nòmber vandaag poderoso di eh, Hesus. geactiveerd in de naam van Jezus E loke Christus. Dios a yama bo Wat de p'e. Heer jou heeft geroepen. Awe mi ta bai sende na kandela den e Vandaag ga nòmber ik het poderoso vuur di Hesus. aanwakkeren in de naam van, machtige naam van Jezus. Kiko tin den bo. Wat is in jou? Si bo ta sinti Als je voelt ku den bo dat in jou tin algu ku tin ku wòrdu aktivá. is er iets die geactiveerd moet worden. Lanta para kaminda bo Sta ta. op waar jij Mi bent. ke mira bo. Ik wil jou Mi ke zien. hasi orashon pa Ik wil bo. voor jou bidden. Mi ke konfia Dios pa bo. Ik wil in God vertrouwen voor Dios jou. ta bai hasi algu Want vandaag poderoso. gaat God iets Awe machtigs in Dios jou ta bai hasi doen. algu poderoso. God gaat iets machtigs Awe in Dios jou ta bai doen. mara. God gaat Dios ta bai vastbinden. kibra. God gaat I Dios ta bai zegenen. destruí. En God gaat Tur verwoesten. spiritu di limitashon. Alle Tur geesten van spiritu di limitatie. eskases. Van, eh, I van tur spiritu di derota. armoedigheid. Allemaal I verslagenheid. Dios ta bai hiba bo un direkshon nobo. God gaat jou brengen in Un jouw dimensión richting. nobo, En eh. een nieuwe dimensie. Awe den e nòmber poderoso di Vandaag in de Hesus. machtige naam van Jezus. Bisa fuerte we. Zeg hardop. Loke ta biba den mi. Wat in mij Ta leeft mas fuerte. is nog Ku machtig loke ta biba van den degene mundu. die in de wereld Fuerte we leeft. loke ta biba den mi. Machtig dan degene in Ta mij mas leeft. fuerte. Is nog Ku machtiger loke ta biba den dan mi. wat leeft in de wereld. I tur rudia tin ku Zeg, dobla. alle knieën zullen I tur buigen. lenga tin ku En alle konfesá. tongen zullen Ku belijden. Jesucristo ta Dat Señor. Jezus Christus is de Heer. E kandela ku tin den bo. En de vuur die in jou is. Awe ta wòrdu aktivá den Vandaag e wordt nòmber poderoso di aangewakkerd worden in de Hesus. naam van E Jezus. kandela ku tin den Die bo. vuur die in jou is. Awe ta bai wòrdu aktivá Wordt den nòmber vandaag di Hesus. geactiveerd in de naam van Algu Jezus. nobo. Iets nieuws. Algu poderoso. Iets machtig. Ta bai tuma lugá. Die gaat plaatsvinden. Den e nòmber poderoso di In de Hesus. machtige naam van Jezus. Tur trampa satániko. Alle satanische Tur dingen. lenga di maldishon. Alle tongen van vloek. Awe ta wòrdu kanselá den e Vandaag nòmber worden di ze allemaal Hesus. ver- neergehaald in de naam Awe van Jezus. altarnan di bruheria. Alle dingen van de Ta van, wòrdu eh, bashá abou den e nòmber poderoso di Hesus. hekserij, die worden allemaal Paso neergehaald. Dios ta bai lanta algu nobo we. Want God gaat iets nieuws Dios ta brengen. bai kuminsá algu nobo God we. gaat iets nieuws beginnen. Prepará bo we. Bereid je voor. Prepará bo we. Bereid je voor. Paso Dios ta hiba bo otro dimenshon. God gaat jou brengen naar een andere dimensie. Wak ku ken bo ta kana. Kijk met wie jij wandelt. Wak ku ken bo ta kana. Kijk met wie jij wandelt. Tin bia esun ku bo ta kana Soms kuné. degene met wie E jij mes ta wandelt. odia bo. Die gaat E jou, die is te die marabo. heeft nijd op jou, die E wil mes je ta stroba. vastbinden. Die staat in de Loke ta weg. di Dios. In de naam van Jezus. Bira realidat. Om de werkelijkheid te Den bo worden. bida. In jouw leven. No kana Wandel ku niet hende ku tin mentalidat di galiña. met mensen die mentaliteit hebben van een Ku kip. ta wak abou. Die kijkt naar beneden. Asosiá bo mes. Associeer Esunnan ku jezelf tin mentalidat met di degene die águila. mentaliteit hebben Ora van bo een ta den bo adelaar. presensia. Wanneer in Bo de drenta aanwezigheid den van God. presensia di Wanneer je Dios. komt in de aanwezigheid I van God. intersedé ku outoridat Kan pa bo. bemiddelen met kracht. I optené viktoria den e nòmber poderoso di Hesus. En overwinnen in de naam van Jezus. Dios ta bai hasi algu nobo. God gaat iets nieuws doen vandaag. Si abo ta kere. Als jij gelooft Ku den bo. dat in jou Tin algu ku tin ku wòrdu avivá we. is er iets dat moet Bin opgewekt den presensia worden. di Dios, mi ta bai Kom ora in de pa bo. tegenwoordigheid van God. Ik ga voor jou Mi ta bai hasi bidden. orashon pa bo. Ik ga voor jou bidden. I mi ta bai konfia Dios. Ik ga God Ku vertrouwen. algu nobo. Dat iets nieuws, Algu maravioso. iets Algu wonderbaarlijks, sobrenatural. alles wonderbaarlijk Ta bai tuma lugá den bo bida gaat we. plaatsvinden in jouw E leven. yamada di Dios. De roeping van God. E yamada di Dios. De roeping van God Ta bai wòrdu aktivá den bo bida we. wordt geactiveerd in jouw leven. Den e nòmber poderoso di Hesus. In de machtige naam van Tur Jezus. stagnashon. Alle stagnering, Tur stagnashon. alle stagnering Awe ta wòrdu bashá abou den e worden nòmber poderoso di neergehaald in de naam Hesus. van machtige Paso naam van Dios ta bai Jezus. lanta loke ta nobo we. Vandaag gaan nieuwe Dios ta bai leven. alsa loke ta nobo we. Hij gaat verhogen wat nieuw is. Ora Hesus yega. Wanneer Jezus komt. Ora Hesus yega. Wanneer Jezus komt. Tur loke ta bieu tin ku bai. Alles wat oud is moet Paso loke weggaan. ta nobo yega. Wat toe alles wat nieuw is, is Awe den e aangekomen. nòmber di Hesus. Vandaag in de naam van Jezus. Awe den e nòmber di Hesus. Vandaag in de naam van Jezus. Bisa fuerte we. Zeg krachtig. Mi ta bai yama mi logo na eksistensia. Ik ga mijn eh, bestaan oproepen. Nos tur ku ta para dilanti bisa fuerte we. Allemaal zeg hardop. Mi ta bay yama mi logo. Ik ga mijn gekke. Na eksistensia we. Bestaan vandaag. Nos sa ke ta nifiká un logo stimana? Weet, weten wat dat betekent? Nos komo ta mira KFC. Weet, net als de KFC ziet. M grandi di McDonald's. En zie je het M grote M van Esei ta un McDonald's. logo. Dat is een logo. Konta e nòmber señora. Vivian, Dios bendiciona mi ta corda bo Vivian. Awe mi sa den nomber poderoso di Jesus. In de naam van Jezus. Mi ta yama mi logo na existencia. Ik roep mijn, mijn Rond logo van mundu, bestaan. De nan lo hele mira wereld sin un zullen V zien grandi een hele grote ku ta V zien. representa Vivian. Duna Dios un fuerte De V aplauso. van Vivian. Geef Jezus een groot applaus. Coronel Sanders, Coronel Sanders. Coronel Sanders ta doño di Kentucky Fried Chicken. Coronel Sanders, dat is de eigenaar van de Kentucky. A visualisá un logo den su mente. Heeft een, eh, een logo gevisualiseerd in zijn gedachten. E amo ku su historia ta konta. Want terwijl hij aan het vertellen was zijn geschiedenis. Ku el a pasa den masha hopi kos. Dat hij heel veel dingen heeft meegemaakt. Di frakaso pa frakaso. Van faling tot faling. Ku 82 aña. Met 82 jaar. El a bisa. Zei hij. Awe mi ta bai asa un galiña. Vandaag ga ik een kip eh, bakken. Mi ta bai bende ku e bisiña. En ik ga met mijn buren ga ik die verkopen. Te awe. Tot de dag van vandaag. Su legado ta existente. Dan is hij nog steeds, Mi sabe bestaat hij den nog nomber steeds. poderoso di En ik Jesus. zei in de machtige naam van Mi ta bai Jezus. yama mi logo na Ik existencia. ga mijn logo Mi van ta bai bestaan yama ga mi ik negoshi roepen. na existencia. Mijn zaak die Mi ta bai bestaat, die yama ga mi ik empresa roepen. na existencia, Mijn we. zaak ga ik tot bestaan laten Den e nomber ontstaan. poderoso In di de naam, Jesus. de machtige naam van Jezus. Hesus a yega para na graf di Lázaro. Jezus gauw kwam bij de graf van Lazarus. Lázaro tabata morto kaba. Lazarus was al dood. Su body Zijn lichaam, ya tabata den proseso di deskomposishon. die, die rook al. Hesus a yega para. En eh, Jezus stond. El a bisa, Tata. Hij zei, Vader. Abo a hasié pa mi. Jij gaat het voor Ya mij e doen. pueblo aki ta mira. Ja, die volk gaat Ku ami zien. tambe ta dependé di Ik ben abo. afhankelijk van jou. Ami tambe ta dependé Ik di ben ook abo. afhankelijk van jou. El a bisa, Lázaro. Hij zei, Lazarus, Bin pafó. kom naar buiten. Algo nobo a bin na eksistensia. Restaurashon a bin na eksistensia, stimanan. Roep Awe. het aan. Vandaag Nos ta ban ranka. gaan wij allemaal I nos ta trekken. ban deskonektá. En we gaan allemaal Tur loke ta loskoppelen. mara. Alles wat Tur loke ta vastgebonden is. deskomponé. En dan gaan we I loskoppelen. trese nan bèk na En, eksistensia en den breng e ze weer nòmber tot poderoso bestaan di in de, na- in de Hesus. machtige naam van Jezus. Bisa viktoria Zeg eh, overwinning. ta pertenesé na Hesus. Behoort tot Jezus. Viktoria ta pertenesé na Overwinning behoort Hesus. tot Jezus. Bisa mi ta sirbi un Dios di Zeg ik dien viktoria. een God van overwinning. E Dios ku ta duna triunfo. De God die geeft overwinning. No preokupá ku loke bo no tin awe. Maak je niet zorgen met wat je niet hebt. Pasobra esun tiki ku bo tin. Want die weinig die je hebt, Dios ta bai multipliká. God zal het E ta bai vermenigvuldigen. hasié mas ku En dan sufisiente zal hij nog meer dan di voldoende loke bo tin mester. van wat je nodig hebt. Tata den e nòmber poderoso di Hesus. Maar in de machtige naam van Te Jezus. presentá e pueblo aki na bo trono santu. Het is voor de volk. Espíritu Santu di Dios. Awe mi ta mara tur poder di skuridat, tur trampa satániko. Awe mi ta destruí tur obra di spiritunan di miseria. I mi ta kibra nan poder den e nòmber poderoso di Hesus. Tur spiritunan di mediokresia mi ta basha nan abou den e nòmber poderoso di Hesus. I Tata mi ta pidi bo lanta loke ta nobo, lanta loke ta nobo we, lanta loke ta nobo we. Bo palabra ta bisa, Porta ku bo habri, niun hende no por sera, i porta ku bo sera, niun hende no por habri. Yahweh, den e nomber poderoso di Hesus, mi ta bai deklará ku Dios ta bai abri porta nobo. Dios ta bai abri porta nobo, i e porta nobo ku Dios ta bai habri, hamas niun hende no por ser'é. E goso ku Dios ta bai pone riba bo kurason entrante awe, niun hende no por hort'é for di bo. Tata den e nomber poderoso di Hesus. Presente alma aki na bo trono santo awe mi Dios. Yahweh mi ta mara tur poder di mediocresia, mi ta kibra nan forsa. I Tata mi ta pidi bo na e momento aki, laga bo kandela dal na tera. Laga bo kandela dal na tera ku outoridat pa mara, kibra i destrui den e nomber poderoso di Hesus. Tur loke ta morto aki den awe ta wòrdu aktivá den e nòmber poderoso di Hesus. Tur loke ta pegá aki den ta wòrdu aktivá den e nòmber poderoso di Hesus. Tur don ku ta morto awe mi ta yama nan na eksistensia den e nòmber poderoso di Hesus. Tot risibí poder i outoridat awe. Los, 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 los! Los i deskonektá den e nòmber di Hesus. Tok'é profundamente. Yena, yena, yena. Yen'é ku bo kandela awe. Yen'é ku bo kandela awe. Deskonektá tur loke no ta dibo awe. I tata trese loke ta nobo na eksistensia. Risibí poder awe. Risibí outoridat awe. Bai i konkistá loke ta tiba awe. Bai i konkistá loke ta tiba awe. Den e nòmber poderoso di Hesus. Toka e alma aki profundamente, we touch. Risibí poder, risibí outoridat. Tur loke ta morto ta bini eksistensia den e nòmber poderoso di Hesus. Tok'é profundamente, we touch. Risibí poder, we sobrenatural, sobrenatural, sobrenatural. Deskonektá den e nòmber poderoso di Hesus. Los, laga bai, laga bai. Laga e bai den e nòmber poderoso di Hesus. Loke ta morto ta bini eksistensia, we. Loke ta morto ta bini eksistensia, we. Loke a pashimá den bo ta bini eksistensia, we. Uno, dos, tres, touch! Deskonektá, risibí loke ta nobo, we. Den e nòmber poderoso di Hesus. Touch! Power a yega, we. Risibí poder awe den e nòmber poderoso di Hesus. Den e nòmber poderoso di Cristo Hesus di Nazaret. Un logo nobo na existencia we. Poder ta yega we. Visionnan nobo we. Ta bin na bo we. Yama na existencia we. Loke Dios a priminti bo. Loke ta morto ta haña bida. Pasobra Hesus yega. Loke ta bieu tin ku bai. I loke ta nobo a yega. Risibi loke ta nobo, risibi loke ta nobo, risibi loke ta nobo we. Den e nomber poderoso di Hesus, risibi loke ta nobo we. Den e nomber poderoso di Hesus. Bai. I risibí, tuma loke ta korespondé na bo e, den e nòmber poderoso di Cristo Jesus di Nazaret. Tur poder di skuridat, tur trampa satániko, tur lenganan di envidia, mi ta mara nan forsa awe, mi ta destruí nan poder den e nòmber poderoso di Jesus. I awe mi ta deklará ku tur loke a pashimá den bo, tur loke a muri den bo, mi ta yama na eksistensia den e nòmber poderoso di Jesus. Awe mi ta deklará ku den e nòmber poderoso di Jesus, tur deseonan di bo kurason konforme boluntat di Dios na e momento aki ta aktivá, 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 aktivá. Touch ricibi poder den e nomber poderoso di Jesus desconecta abandona poder a yega awe ricibi poder awe ricibi poder sobrenatural awe power sobrenatural awe den e nomber poderoso di Jesus desconecta los poder a yega awe den e nomber di Jesus bai tuma loke ta dibo awe ricibi poder autoridad den e nomber poderoso di Jesus tur loke enemigo ta fe bo bai tuma nan touch desconecta den e nomber poderoso di Jesus bai tuma tur loke ta dibo pasobra loke ta dibo niun hende no por kite fe bo. Loke ta di bo nuendo no por kite fe bo. Risibi poder awe. Risibi outoridat awe. Loke ta nobo a yega awe. Tur loke Dios a primintí bo ku ta morto awe, awe ta wòrdu aktivá den e nòmber poderoso di Hesus. Un kurason nobo, un kurason nobo awe den e nòmber di Hesus. Awe mi ta destruí e kurason di piedra, mi ta pidi Dios duna bo un kurason nobo. Un kurason nobo. Pa duna e alabansa den e nòmber poderoso di Hesus. Risibí loke ta nobo awe. Risibí loke ta nobo awe. Tochi di ta nobo. Loke ta nobo a yega. Loke ta nobo a yega awe. Loke ta nobo a yega awe. Den e nòmber poderoso di Hesus. Poder a yega awe. Outoridat a yega awe. Outoridat a yega awe. Bless e muraya kebou den e nòmber poderoso di Hesus. Deskonektá. Lòs i bandoná den e nòmber poderoso di Hesus. Tok'é profundamente. I ta desinfekt'é pa medio di bo sanger poderoso awe. Den e nomber poderoso di Cristo Jesus di Nazaret. Tur loke enemigo a ta fe bo. Awe mi ta reclama shete bia. Mi ta reclama shete bia minimal pa bo den e nomber di Jesus. Tur poder di scuridad, tur trampa satanico, lenganan di maldicion, tur trampa satanico buta riba un altar di brueria, mi ta kibra nan forsa we y mi ta ordena tur loke tin pega den e momento ke pa los, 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 los. Desconecta den e nomber di Jesus. Bandona, bandona. Bandona den e nomber poderoso di Cristo Jesus di Nazaret. Touch. Ricibi autoridad. Ricibi poder awe den e nomber poderoso di Jesus. Jesus a yega. Y ora Jesus yega, loke ta nobo a yega. Loke ta nobo a yega. E deseo di bo curason. E deseo di bo curason conforme boluntad di Dios. Awe Dios ta active pa bo den nomber di Jesus. Dios ta aktiv'é pa bo den nòmber di Hesus. Dios ta aktiv'é pa bo den nòmber di Hesus. Tur loke ta morto aki den, awe ta wòrdu avivá, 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 avivá. Kandela yega awe den e nòmber poderoso di Hesus. Risibí, risibí den e nòmber di Hesus. Touch, risibí power awe, poder awe den e nòmber poderoso di Hesus. Yena ku poder awe, ku outoridat awe den e nòmber poderoso di Hesus. Bai, bai i tuma loke ta di bo, bai tuma loke ta di bo, bai tuma loke ta di bo den e nòmber poderoso di Hesus. Desconecta den e nomber poderoso di Cristo Jesus di Nazaret. Desconecta den e nomber poderoso di Jesus. Algo nobo a yega. Algo nobo a yega. Algo nobo a yega awe. Awe mi ta mara. Awe mi ta kibra. I mi ta destrui tur palabra di maldicion riba bo bida. Tur palabra di maldicion ta wordo mara. I mi ta kibra nan forsa awe. I mi ta desconecta nan. I loke tin pega aden ku no ta di Dios, mi ta ordené pa bin pafó. Bin pafó. Bin pafó. Bin pafó. Loke tin pega aden ku no ta di Dios, mi ta ordené pa bin pafó. Den e nòmber poderoso di Hesus. Deskonektá den e nòmber di Hesus. Los, los, los. Bandoná den e nòmber poderoso di Hesus. Los, los. Deskonektá. Bandoná den e nòmber poderoso di Hesus. Bandoná. Los, risibí poder awe. Risibí poder awe. Risibí outoridat awe. Loke ta nobo a yega. Loke ta nobo a yega los. Bandoná den e nòmber poderoso di Hesus. Tok'é profundamente. Tok'é profundamente i bendishon'é den e nòmber poderoso di Hesus. Den e nòmber poderoso di Hesus. Un temporada nobo a yega. Un temporada nobo a yega. Un temporada nobo a yega. Spiritu Santu di Dios, ya bo konosé e kurason aki. Ya bo konosé e deseonan ku ta biba den profundidat di e kurason aki, mi Dios. Awe mi ta destruí tur poder di desapunto i tur loke, mi Dios, ku no ta di bo, tur loke nan ora ta fech'é. Awe mi ta reklamá nan p'e bèk den e nòmber di Hesus. Ta reklamá nan p'e bèk den e nòmber poderoso di Hesus. Yen'é ku bo kandela awe. Yen'é ku bo poder awe. E Palabra di Dios ta bisa, Bo enemigunan lo sali kontra bo den anchura di e pais. Pero Dios ta bisa, Ami lo para djariba, lo mi mira nan. I lo mi manda mi kandela, i mi kandela lo kima nan i kaba ku nan. Tur ka lanta kontra bo, awe lo disparsé den shete direkshon. Pasobra loke Dios a papia riba bo bida tin ku bira realidat den e nòmber poderoso di Hesus. Yen'é ku poder awe, yen'é ku poder awe, mas di bo outoridat awe den e nòmber poderoso di Kristu Hesus di Nazaret. Touch! Risibí power awe, risibí poder awe, risibí outoridat awe. Los, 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 los! Deskonektá den e nòmber poderoso di Hesus. Awe mi ta bes e muraya kebou den e nòmber di Hesus, i mi ta deklará ku lo bo ta al pasonan firme. I trapa riba tereno nobo den e nòmber poderoso di Hesus. Konkistá loke ta nobo wei den e nòmber poderoso di Kristu Hesus di Nazaret. Tok'é profundamente. Bai i konkistá loke ta nobo. Pasobra Hesus yega den bo bida, loke ta nobo a yega. Risibí loke ta nobo wei den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Spiritu di Dios, mi ta pidi bo toka homber aki den profundidat di su ser. Abo toka homber ki ta den profundidat di su ser. Tur poder di skuridat ka lanta kontra di homber aki. Awe mi ta destruí nan obra, mi Dios. E barera ku ta stroba e homber ki di drenta bo presensia kontinuamente. Awe mi ta deklará ku e ta kaduká na e momento aki den e nòmber poderoso di Hesus. E ta kaduká na e momento aki den e nòmber poderoso di Hesus. Den e momento aki, un zelo i un pashon pa e Palabra di Dios i e presensia di Dios ta tuma over awe. Tok'é profundamente awe. Tok'é profundamente. Bai profundo kuné den e nòmber poderoso di Hesus. Touch! Risibí poder awe. Risibí outoridat awe. Risibí poder awe. Poder pa mara, poder pa trapa, poder pa kibra, poder pa destruí den e nòmber poderoso di Hesus. Bai profundo kuné awe, mi Dios, i destruí tur obra di skuridat den e nòmber poderoso di Hesus. Sea bendishoná den e nòmber poderoso di Hesus. E loke bo ta forwagt di Dios no mester yega ainda, pasobra el a yega kaba. E tei kaba. Touch! Risibié den e nòmber poderoso di Hesus. E loke bo kurason ta antoká, tei kaba. Risibié, risibié, risibié. Risibié den e nòmber poderoso di Hesus. Risibié den e nòmber poderoso di Hesus. Risibié den e nòmber poderoso di Hesus. Mas poder, mas poder, mas poder, mas poder, mas poder, mas poder, mas outoridat pa konkistá we den e nòmber poderoso di Hesus. Yené, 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 yené. Kima, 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 kima. Kima tur loke no ta di bo awe den e nòmber poderoso di Hesus. Touch! Risibí power awe den e nòmber poderoso di Hesus. Risibí poder awe den e nòmber poderoso di Hesus. Duna Dios un fuerte aplauso, stimanan. Geef de Heer een Duna groot Dios applaus. fuerte awe. Geef de Heer een flink applaus. Dado den e nòmber poderoso di Hesus. Vader, Mi in ta naam van deklará Jezus, ik verklaar ik. ku tur simia awe. Dat allemaal in leven. Tur simianan ku ta duna bon Alle fruta. zaden met goede vruchten. A keda aktivá riba e pueblo Bleef aki, mi Dios. geactiveerd op deze Ku nan lo volk. dal pasonan firme. Dat ze goed Bai strakke i konkistá loke ta pertenesé Om na te nan. komen I nan lo ta bezitten. viktorioso den tur Zullen loke nan ta overwinnaars hasi. zijn in Den e alles wat nòmber ze doen. poderoso di In de Cristo machtige Hesus di naam van Nazaret. Jezus Christus. Amen, amen i amen. Duna Dios un fuerte aplauso, stimanan. Gloria na Hesus. Gloria aan Jezus. Hey, rumannan, nos ta ban sera servishi. We gaan de dienst sluiten. Bo a wòrdu bendishoná? Werd je gezegend? Kuantu or tin? Hoe laat is het? Half? Vijf over half vijf? Hulandes semper ta kompliká. Vijf over half vijf. Gewoon 35 pasá, shona. 35 pasá. 34 over 4. Shonan, um, otro siman Volgende week tin un servisio spesial is er een speciale dienst ku Brother Julius Brutus met eh, onze broeder Julius i tambe Profeta JC Alzamora en profeet JC Alzamora di United States, di eh, Verenigde van de Staten. Verenigde Staten. Invitá un hende bin kuné. Nodig iemand uit. Esei ta nos lastu sirbishi pa e luna aki. Dit is de laatste Fysiek. dienst van deze week. eh, van deze dienst. Mi ta- Fysiek. mi ta bis'é In de bon. maand augustus. Zeg ik het goed? 17 augustus. 17 augustus. Dat is onze laatste dienst voor deze maand. Dat is fysieke dienst met JC Alzamora, profeet JC Alzamora. Heb ik. Oh, 10 augustus. Heb ik 17 gezegd. 10 augustus is de laatste dienst. En dan gaan wij met mijn gezin gaan we met vakantie. En heb, hebben we voor 9 jaar heb ik in 9 jaar heb ik dit nooit gedaan. Nooit in mijn leven heb ik het gedaan. Maar dit, dit jaar was een zware jaar voor ons. Jullie weten alle, alles wat gebeurd is en ook aan het gebeuren is. Dus we hebben even de tijd nodig om als gezin even weg te zijn. Zonder, ja, de dienst, er, kunnen, er zijn mensen die bekwaam en genoeg, die, die kunnen prediken en we kunnen de deuren open houden. Maar als de deuren open zijn, dan, dan, Amin op ja. Kan ik niet Want rusten. Als er hier diensten zijn of online of ik weet niet wat, dan ben ik ook altijd bezig. Dan, zelfs in mijn vakantie, dan, dan, dan ben ik bezig. Ik, ik, ik kan het niet. Ik kan mezelf niet scheiden van het werk en het huis van God. Dus dit, heb je hoor. Heb je Alleen voor nos dit hasi keer. asina. Alleen dit keer doen we zo. Nos nos anda permitir nos, Laten jullie ons toe. nos anda permitir nos famia Laten bai we onze vakantie rato. gezin met vakantie gaan. E aña aki tabata pisá, Dit jaar was zwaar, mensen. Hopi pisá. Heel zwaar. Hopi kos ku a pasa. Heel veel dingen die zijn gebeurd. I nos komo yunan di En Dios. wij als kinderen van God, Manera nos ta papia awe. zoals we vandaag hebben Bo tin ku besproken. sigui gewoon. Je moet gewoon doorgaan. Den bo doló. In die pijn. Den bo pro- problema. In die probleem. Bo mester t'ei gewoon. Je moet er gewoon zijn. Anto awor aki nos no ta bai t'ei. En nu zijn we er gewoon niet. Gewoon nos no ta bai t'ei. We zijn er gewoon niet. Anto mi ke pa bo tambe tuma En ik vakantie. wil dat jij ook vakantie Mi ke pa neemt. bo tambe spontaan Gewoon spontaan. Drenta bo auto. Stap je auto in. Drenta trein. Stap je trein. Bai Duitsland. Ga naar Duitsland. Bai België. Ga naar België. Bai Frankrijk. Ga naar Frankrijk. Hasi algu. Doe iets. Enjoy ku bo famia. Geniet met je gezin. Bida ta asina kòrtiku. Leven is zo kort. Pa bo keda pleita. Om te blijven Discutí, discussiëren en ruzie ferfelá. maken. Met elkaar vervelend doen. Den iglesia bo ta In de ferfelá. gemeente, eh, be- Na trabou bo ta vervelen. Op ferfelá. werk ga je ook vervelend E doen. bida ta kòrtiku, ruman. Leven is te kort, broeder Biba en bon ku zuster. otro. Blijf, leef goed Stima met otro. elkaar. Hou van elkaar. Tene hendenan ku bo ta stima serka Hou bandi bo. degene die jij loopt heel En dicht bij esnan ku jou. ta kansa bo En pasenshi. degene die jouw geduld op proef Resa stelt, pa nan. Bid voor hun. Anto tambe tene nan serka. En ook hou ze ook eh, Mi- mi dichtbij. ta kere bisa otro kope. Mi Ik kasá wilde ta kere iets bisa mi anders bisa zeggen, tene nan serka. Maar, maar Bisa mijn tene vrouw nan- zegt, blijf zeggen, hou ze dichtbij. Ta bon pa bo tin un kasá ku ta Maar het yuda is bo. goed dat je een vrouw hebt die jou helpt. Eigenlijk, mi, mi mag bisa koko mi Mag ik, bisa mag no. ik het toch zeggen? Nee? Pero tende, Maar luister. serio mi ta. Maar ik ben serieus. Tuma tempu pa bo sosegá. Neem tijd om te rusten. Nos no ta machine. We zijn geen machine. Nos no ta esklabo. We zijn geen slaven. Na Hulanda, In Nederland, e hulandesnan a siña de nos. Nederlanders hebben ons geleerd. Koffiepauze, Koffiepauze. rookpauze, roddelpauze. Zoveel soorten pauzes hebben die mensen. Pasobra nan ta mata nan kurpa. Want ze, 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 ze raken niet vermoeid. Ze gaan in, Nos, wij, Yu Kòrsou, Curaçaoenaars, a kustumá traha. zijn gewend om te werken. Tra. Werken. Vakantie ta gastamentu di sèn. Vakantie is geld uitgeven. Gastamentu di sèn. Geld uitgeven. Pero tur e sèn ku bo a spar toch bo no tin dos Maar al die kas, geld bon die tin. je hebt ges- die heb je Ketu geen bai bo twee terapia. huizen. Je bent nog steeds te Ketu voet. bai bo Ke men di ki ki bo a hasi ku bo tempu Wat heb je yori? gedaan met je tijd? Ki bo a hasi ku e sèn? Wat je hebt gedaan met het geld? Invertí. Investeer. Ami ta bai invertí. Ik ga investeren. Den mi matrimonio. In mijn huwelijk. Den mi yunan. In mijn Mi ta bai kinderen. invertí mi Ik ga sèn. inve- mijn geld investeren. Un invershon e ta. Met, het is een investering. So niun hende no ta invertí den e muhé aki. Niemand gaat in deze vrouw investeren. Laga niun hòmber invertí Ik den laat muhé geen aki. andere man in haar Mi mes ta investeren. invertí den Ik investeer dje zelf in Pa mi haar, haña kos zodat bek. ik terugkrijg. Return on investment. Sigur toch? Ja toch? Dus nos no tin sirbishi Dus we 17 hebben geen dienst de 17e ni en 24. ook niet 24 augustus. Online tin sirbishi. Er is online dienst. Ke men si bo ta den bo kamer di hotel, Dus als je in de kamerhotel bent, bo por sende kan volg je, e kan je het sirbishi. volgen, tv aandoen en volgen via de Dia streaming. 31 Op 31 nos augustus tin sirbishi bek. hebben we weer Un eredienst. sirbishi di agape. En het is een dienst van Agape. Otro siman mi ta splika esei. Volgende week leg ik dat uit. Pero pa awor aki, Maar voor nu, esei ta tur informashon ku bo dat mester is sa. alle informatie die je moet weten. Mi ke bisa bo tambe, En ik wil je ook zeggen, nos produkshon, e konsèrt, el a sali ayera nochi djesonor. onze productie van concert is gisteravond is die uitgestreamd. Mi ke pidi bo, Ik wil je vragen, por fabor, alsjeblieft, share ku hende. deel met iemand. Den dje tin un mensahe di salbashon. Daarin is een Kòrtiku. boodschap, heel korte boodschap van Tin redding. kanshonnan bunita di adorashon. Mooie liedjes van aanbidding. Anto mi gusta hasi kos práktiko. En ik hou van praktische dingen. Awor aki bo tin un minüt. Je hebt nu één minuut Pa bo kue bo telefòn ku bo ta riba dje om je tur dia. telefoon die je elke dag erop zit. Kue awor aki. Je mag het I nu bo tin pakken. mag di share pa Je hende. mag het delen voor iemand. Hasié mesora. Eén Doe minuut, het één nu. minuut, één Eén minuut, één minuut. minuut. Hasié lihe, hasié lihe. Doe het Mand'é pon snel. hende ku Dios su spiritu ta put'é riba bo kurason. Stuur het naar iemand dat Gods geest zet op je Hey, hart. di komo esnan ta asina? Bo sa tin telefòn? Waarom doen jullie niks? Via Hebben jullie telefoon, een Joende, mand'é. Leen het dan van iemand en stuur het. Bo no tin telefòn? Je hebt geen telefoon? Alisa, bo no tin telefòn? Bo a mand'é pon hende kaba? Heb je naar Te ku bo iemand ta wak otro gestuurd? hende. Arnold, bo a mand'é kaba? Arnold, bo a toka master riba e kos ei. Duna Arnold un fuerte aplauso. Ja, geef Arnold een groot applaus. Arnold ta traha kar, hala patras, bin aden. Hopi postin, pastor. Oh, tremendo, ta ta hopi dushi. Nos ta kla pa e siguiente. We zijn klaar voor de volgende. No, hendenan su kara trek kuné, no. Vooral esnan ka tra, esnan ka tra Vooral ta degenen die hebben gewerkt, die trokken gelijk een gezicht. Nos un par di luna. Shona, Geef un ons minuut een paar pasa. maanden. Eén minuut is voorbij. Angelo, ki bo di ahoy nos ta bai volgende? Also, nu gaan we de volgende. Ahoy. Oh, ahoy. En ahoy. Ey, Celine, bati man pe, pasobra te debe paga. Dios ta sòru pa tur kos. God zorgt voor alles. Ey, Shona, nos ta bai sera. We gaan nu sluiten in gebed. Shonan, nos tin kushina. Er is keuken, is open. Awe den kushina tin sopi. Vandaag is er een soep. Tin arroz bruá. Rijst in de war. Nee, nasi, grapje. Nasi is Surinaams. Wij hebben gewoon rijst in de war. Helemaal in de war. Tin li, anto tin pastechi keshi, carne, galiña. Pastei van vlees en kaas. Come, sinti den. Zit Anto mi ke binnen, pidi bo un ga kos. eten en ik ga iets vragen. Fellowship. Heb gemeenschap met elkaar. Keda kombersa Praat met ku elkaar. hende. Blijf Ruman praten Jeanette, met Dios elkaar. bendiciona bo, contento Zus wak bo. Jeanette, God zegen u. Keda fellowship ku hende. Blijf fellowshippen. Anto ora bo pa pasa, bo tin certificado naftalin, ora bo pasa kombersa ku hende. Wanneer met iemand staat te praten. No bis'é dikon bo kabei ta asina. Zeg niet waarom is je haar zo. No bis'é dikon bo bin bisti asina. Zeg waarom ben je zo aangekleed. Usa bo boka. Gebruik je mond. Pa bendishoná. Om te zegenen. Usa bo boka. Gebruik je mond. Pa papia bida. Om leven te spreken. Bo a mira ruman su kara ta kansá. Heb je dat die moe, die, die zuster, broeder, zuster moe uitziet? No bira bis'é, homber, e homber ta kansá bo, Zeg no? je, die, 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 die man die maakt je moe, hè? Si bo no sa ki pa bo papia. Als je niet weet wat je moet zeggen. Shut up. Hou, hou je mond dicht. Anto mi ta bis'é hopi serio. En ik zeg het heel serieus. So nos ta hasi otro doló. Wij doen anderen pijn. Ku nos palabra. Met onze woorden. Dios a bisa den su palabra tin God, bida God zei in zijn woord is het i leven morto. en dood. Riba e lenga. Op de tong. Ban duna bida. Laten we leven geven. Nos ker a yama mesora We willen naar voren Quinsaini, roepen. Quinsaini, Quinsaini, Alberto. Quinsaini, Alberto. P'e tambe por risibí su sertifikado di Zij boutismo. ontvangt haar doopcertificaat. Yes. Dios bendishoná bo. Pastor ke konta? Bo sa, ora e yu aki a bel. Toen zij had gebeld. El a bisa, Pastor, mi kier a puntra un kos over di boutismo. Zei, ik wilde iets vragen over dopen. Anto nos a kombersa. We gingen praten. Despues, mi di kuné ki dia bo ke un afsprak pa Daarna, batisa. wanneer wil je een afspraak? Tabata un djarason, toch? Het was een woensdag. E di ku mi, no, pastor, mi ta aki fo. Nee, ik sta hier buiten. Shonan. Luister mensen. Ora Spiritu Santu Wanneer de papia ku bo, Heilige Geest spreekt tot jou, no tin kuenti afspraak. het is geen afspraak. Pastor, mi ta aki fo. Pastor, ik sta hier M'a buiten. bin pa dera bida Ik bieu. kom om mijn oude leven te begraven. Si bo ke batisá Als je awe, wil vandaag dopen, tuma e desishon neem dit awe. beslissing vandaag. Kambia bo bida. Verandert je leven. Manera Queenie a hasi. Zoals Queenie het heeft gedaan. Queenie, Dios bendishoná bo. Queenie, God zegen Ku jou. Dios lo sigui usa bo. Dat God jou blijft gebruiken. Ku manera el a konvensé bo. Zodat jou heeft overtuigd. E mes lo sigui papia ku bo. Hij blijft jou tot jou I hiba bo spreken. di gloria En breng pa jou van gloria. glorie tot glorie. Victoria Van pa overwinning victoria. tot overwinning. Den e nòmber di In Jesus. de naam van Jezus. Amen. Dun'é un fuerte Amen. aplauso. Geef haar een groot applaus. Nef. Sharinet? Oké, nos no tin niun anunsio mas. We hebben geen aankondiging Tin hende meer. ku hasi aña? Zijn mensen die jarig zijn Tin hende ku geweest? hasi aña kasá? Zijn eh, de Biansli, bo hasi aña? Bin dilanti. Iemand jarig? Kom maar Tin hende naar ku voren. duna ofrenda? Mensen die hun eh, offer of tiende willen geven. Rumannan, mi no sa kòrda bisa bosnan duna ofrenda. Ik, wil, ik ga jullie niet herinneren om een offer Pero te manera geven. Arnold, Maar zoals Arnold, e ta prepará su ofrenda. die bereidt eh, zijn offer. Anto e mes ta bin dilanti En dun'é. komt naar voren ermee. Òf bo por hasi manera e otronan. En je doet net als de anderen. Manera mi ruman akinan ta hasiendo, mi no sa su nòmber, bisa mi bo nòmber. Easy. Easy ta kue su telefòn. Easy die pakt haar telefoon. E ta scan. En dan gaat ze scannen. E ta duna ofrenda. En dan geeft de offer. Dunele di bo kurason. Geef het vanuit je hart. Dun'é ku un kurason Geef kontentu. met een blije hart. Si bo no ke dun'é den un envelop, Als je niet in een envelop wil geven, scan. dan kan je het scannen. Skibi un tekst aserka. Zet een tekst erbij. Pasobra ta un adorashon na Maar Dios het is e ta. een aanbidding aan God. Dus ami ta skibi riba mi envelop of Dus riba ik mi schrijf op mijn online. envelop of Di bisa, online. Danki Tata. Zeg dank u Vader. Of mi stima bo Of Señor. ik hou van u Heer. Skibi algu. Dus schrijf iets. Ta na Dios bo ta hasié. Het is aan God dat je het geeft. Oké, eh, God zegen broeders en zusters. Ehm, ik heb toch eh, nog twee eh, belangrijke aankondigingen. Eh, de basis Bijbelstudie die begint om, eh, op 12 september. Dus jullie kunnen je aanmelden op het telefoonnummer van Houlanda. Stuur een app. Ik denk dat het nummer zo op het scherm verschijnt, zodat je een WhatsApp kunt sturen naar het nummer om je aan te melden. En eh degene die een eh, merch hebben besteld, die pre-order hebben gedaan, je kunt je merch ook vandaag ehm, ophalen bij Aisa. Ik denk dat ze gewoon in de cafetaria staat. Ehm, ja, dat zijn de twee eh, andere aankondigingen die pastoor nog niet heeft gedaan. En verder wil ik je ook eh, bemoedigen om... Ja, nummer verschijnt nu op het scherm. Eh, als je vragen hebt, als je gebed nodig hebt, als je iets met ons wilt delen, dan kun je ook een WhatsApp sturen naar het nummer van Houlanda. En wij, eh, nemen, wij houden graag eh, contact met jullie. Abonneer ook op ons YouTube kanaal. Eh, kijk naar onze video's, naar onze laatste concert wat pastoor heeft, ook heeft gezegd. En eh, deel ook ons YouTube kanaal met anderen. Ja, een gezegende week toegewenst. En eh, we zien elkaar weer volgende week. Biensley. Nos ta bai resa pa bo. Vader, we bidden voor Biensley. Heer, u bent zo goed voor hem geweest in het verleden. Heer, en nu dat hij een jaartje ouder is geworden, dat u ook goed voor hem zal blijven. Dat u hem zal blijven leiden in alles wat hij doet, Heer. Zegen hem, Vader. Omring hem met uw liefde, zoals u Jeruzalem omringt met bergen. Zo omringt u uw geliefden, Heer. En hij is uw geliefde. Omring hem, Heer. Ik zegen hem dat hij voorspoedig zal zijn in alles wat hij doet. In Jezus' naam. Amen. Amen. Pabien. Gefeliciteerd. En laga nos lanta para. Laten we opstaan. Pabien na Teitje tambe. Gefeliciteerd aan Teitje. Teitje ta patras, pabien, pabien Teitje. Hopi aña mas bida. Tata, nos ta bendishoná Teitje. Wij zegenen Teitje. Señor, ku lo bo dun'é hopi Heer, dat je aña nog mas. vele jaren zal geven. Bendishon'é. Zegen haar. Ku tur e deseonan di su Met alle kurason. verlangens van haar hart. Ku e lo prosperá. Hij zal u voorspoeden. I ku abo lo hasi bo trabou Dat u uw perfekto werk den su perfect bida. in haar leven gaat doen. Den e nòmber di In de naam Hesus van i nos tur ta Jezus. bisa. En we zeggen allemaal, Amen, amen, amen. Pabien Teitje. Yes. Mi tin ku pensa, ik moet weer verwerken. En twee zondagen ga ik jullie niet zien. En dat is, dat is erg, dat is erg. Ik, ik, ik hou zoveel, wij houden zoveel van jullie. Toen ik naar Curaçao, de laatste keer toen we twee jaar geleden waren met mijn vakantie geweest, of drie jaar terug al. En ik liet mijn vrouw en mijn kinderen achter en ik kwam hier terug om bij jullie te zijn. Omdat ik dat zo belangrijk vind. En ik, en ik hou van dit werk wat ik voor de Heer mag doen. Ik, ik, ik mag het voor Hem doen. En, en ik vind dat zo, ik, ik vind het een eer om hier te staan. En om jullie te dienen is, is voor ons onze passie. Dus we houden van jullie. Ik wil dat jullie dat weten. Vader, ik zegen uw volk. Heren, dat wij anders zullen zijn. Net als we vandaag gehoord hebben, dat uw geest ons zal veranderen. Heren, dat uw zegen krachtig op onze broeders en zusters mag rusten. Ik bid, Heer, dat ze genoeg zullen hebben. Dat u zult voorzien in alle noden, Heer. Net als u voor pastoor Gregory voorzien heeft in zijn nood, dat u voor iedereen zo zal voorzien, Heer. Want dat is uw wil, dat is uw woord. Dat wij niks tekort zullen komen, Heer. Heren, ik dank u. Voor degenen die al met vakantie zijn gegaan, beschermen, bescherm ze. En voor degenen die het niet zo breed hebben, die niet kunnen gaan, Heer. Voorzie ook, Heer, dat ze toch iets kunnen doen, Heer, met hun gezin, Heer. Dat ze creatief zullen zijn, dat uw geest hun creativiteit zal, dat uw geest creativiteit in hun zal opwekken. Zodat ze wel iets moois kunnen doen met hun gezin. Zodat het gezin samen kan blijven en samen sterk kan groeien, Heer. Ik zegen jullie. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doe zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn vrede. Wees gezegend in de naam van Jezus. En we zeggen allemaal samen, amen. Amen. Dios bendishoná boso. God zegen jullie. Bai ku pas di Dios. Amen. De vrede van God. Pues asina aki nos yega na final di nos sirbishi di awe djadumingu. Mi tin sigur ku loke Dios ta tin prepará pa bo awe, si bo kurason tabata habrí, si bo tabata dispuesto, bo a risibí un kontesta di Señor awe. Mi ke bolbe ripití e versíkulo ku mi a ripití na kuminsamentu pa bo awe, ta para na dos Timoteo unu versíkulo shete, i e ta bisa, Pasobra Dios no a duna nos un spiritu di temor, sino di poder i di amor i di sano huisio. Bai ku e palabra awe, e palabra aki, e siman aki, i sabi ku Dios ta huntu ku bo. Si bo tin kalke pregunta, bo mester di orashon òf kalke konseho, bo por tuma kontakto ku nos libremente na number di telefòn sero seis unu tres unu nuebe sinku kuater nuebe ocho. Mi ta ripití, esaki ta sero seis unu tres unu nuebe sinku kuater nuebe ocho òf bo por mail nos tambe na houhulanda at gmail punto com. Tambe bo por bishitá nos libremente aki na na Pretoriusstraat 56, postcode 2987 AK, aki na Ridderkerk. Tambe risibí e saludo kordial di nos pastornan Chesron i Juraima Richardson. Dios bendishoná bo rikamente. House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren en vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriusstraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hulanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met half 10 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hulanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Awendia tin kos straño pasando. Tin hende ku ta kere ta wega. E Salvador lo presentá. Pa buska esnan ku ta di dje. Wak pa bo ta kla. Pa bo no keda atras. Manera ladron e ta bin. Ora nan ta drumi. Tròmpèt lo resoná. Cristo lo presentá. Mihó bo kere Cristo ta na kaminda. Bo keda sin kere Cristo kana i presentá. Aki aña, aki luna, anochi òf di dia. Un kos mi sa. Sí. Cristo su binida ta serka. Ah, tata, kiko ta pasando? Huh? Pero ta ki dia ta biendo? Prepará bo mes. Ha, awor bo ke spanta, ban biba un bida prepará. Paso Cristo, nos Salvador, ta na kaminda. Mihó bo ta trempan ku bo ta lat. Legumai, legumai, chansa un banda. Kompartí bo fe, speransa ku bo próhimo awe. Tene ku, tene ku, no tarda. Bam, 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 bam. Bam, bam, biba un bida p'e. Eh. Entregá bo kurason. Paso mañan bo por ta lat. Pa bo bai ku nos Señor. Stima bo ruman. Hasi Dios su boluntat. Kana prepará, no kaprishá, no pèrdè tempu mas. Ban biba manera awe ta asina. Pa nos por ta salvá. Bo tin ku bira lopa pa piká. Stòp di rebeldiá. Pa laga bida bieu atras. Si bo tin ku kuminsá. No tarda, no warda mas. Ora ta bai, dia ta bai, tempu ta bai. Ai, ai, ai. Awe ta dia di salbashon. P'esei habri bo kurason i risibié. Cristo su binida ta serka.